a har tlang lo thlaw in kan ba. Pawcawmnak ah kan har tuk hringhran ee. Mi cheukhat hna cu ram ser loin Lairam cu an zam tak. Lairam dawte mitthli he an ṭap tawn ee. Lairam kan zam tak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun di a riam khun ve lai. Lai miphun cu kan ram a hme, minung kan tlawm tuk ee. Mi fimsang le hruaitu ṭha kan ngei lo. Hruaitu cheukhat cu ram ser loin fimthiam sannak ram ah an zam hna i Lairam lungkuai in a ṭah. Lairam kan zam dah lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar te lai. Ka nun di a riam khun ve lai. Lai miphun cu kan si a fak inn ṭha lo ṭha um lo. Mi rum milian mi sang kan tlawm tuk ve. Mirum cheukhat cu ram ser loin mirum milian ram ah an rumnak an hman i Lairam an ṭahter. Lairam kan zamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun di a riam khun ve lai. Bawipa kan zamtak lai lo. Pathian kan chuahtak lai lo. Ka tuarmi ka tuar te lai. Lungtling tein ka tuar ko lai. Rungtlang au thawng in tuzan nan kut nem kan i tlaih hna timi kha a pakhatnak bik ah van chim ka duh. Cun tuzan i tlang kan aunak ah hin nawl kan i duhmi hna cu Laitlang lei in kan ralkap nusal ṭha hna nih tuzan hi talpi ding in timhtuahnak ngeih a si. Sihmanhsehlaw Zotung lei, Senthang peng lei in siseh, cukhawh cun Zokhua peng lei in si hna seh, ralhrang tampi an rak lut i khuami zeimawzat an zaam. Hakha ah phone line hei ti bantuk internet line ti bantuk kha an hrawh hna caah hin atu tiang hi an van lut kho lo. Cucaah ramchung ramleng ummi kan mipi hna nih kan ralkap cawmnak hnga ding caah chaw le va in thazaang kan chuah lawng si loin atu hrimhrim ah hin thlacamnak in bawmh an herh hringhran timi te kha atu ah van chim ka duh. Atu in hmailei ahcun kan khualipi a simi Hakha hi ralhrang nih a phunphun in hnahnawhnak an pek lai. Cun kan harsa chin lengmang lai, kan lungre a thei chin lengmang lai. Cucaah cun pekchanhnak in siseh, thlacamnak in siseh, kan ṭan chin lengmang a hau timi te kha van chim ka duh. Tuzan ah hin kan van sawmmi hna lakah Laitlang lei in kan ralkap nusal ṭha hna lawng si loin nizan tihni te ah hika hmun ah Zokhua Area Organization USA i kan president thar an thimmi Pu Paul he tuzan hi kan van ṭhu lai i karlak i kan ralkap pawl nih a rak kan telpi ṭhan si le an van luh si le khakha kan peh ṭhan te lai timi te kha van chim van sawm kan duhmi hna si. Tampi lawmhnak kan ngei. Atu cu Pu Paul hi atu i a min le a umnak le cun amah kong theihternak te kha a van kan ngeih lai i sarem tein theihternak hnga ding ca amah hi caan ka van pek ta ko lai. Na aw na phih. Si, kai lawm tuzaan ah bantukin Rungtlang Au Thawng Hakha CDF Sport Team nih biachim kho ve dingin tuzaan ah nan vun ka sawm i biachimnak caan nan vun ka pek ve ca hmasa bik ah nan cung ah lunglawmhnak ka nei ti kha vun chim tak te ka vun duh i si keimah ka min hi Paul Tluang Peng ka si. Springfield, Missouri ah khuasami ka si. I ka siadi nih vun chim bantuk khan nizan tihni te ah Zoka Area Organization of USA an dirhmi ah tu he hotu ah an vun ka thim tharmi ka vun si ve. I USA Springfield ah khuasami ka si. Fa pali ka nei, fanu pathum, fapa pakhat ka nei timi te kha vun chim ta ka vun duh. Kai lawm. Siseh kan van i lawm. Helen pa tuzan hi Laitlang lei i kan ralkap nusal ṭha hna he tonbiaruahnak kan ngei lai i nangmah lila zong nih thazaang na kan pek piak te hna lai tiah kan ti na tein atu hi kan theih bantukin zahan zan hoi hna cu Bungzung i ummi ralkap vialte hna a zareng lo kha lungcawi ah an rak ra ti si i Lungcawi khuami Kankualam kiang i a ummi Zokhua peng kan unau hna cu zeimawzat ah an tli an zaam ti thawng kan theih. Mah ruangah hin atu ni hi a van kan telpi kho lo. Cucaah cun nangmah le keimah deuh nih caan tam deuh kan van lak ko lai i tunai na van chim bantuk khan atu hi biatak tein ṭuan caan, cawlcangh caan a si bantukin hin atu i kan dohthlennak kong he pehtlai in Hakha peng ah hin peng peng thum kan um hna i Zokhua peng, Mi-e peng le Senthang peng cu khawh cun Hakha khuasa ti bantuk kan um i atu kan rianṭuannak kong he pehtlai in kan dothlennak kong he pehtlai in kan ralkap hna si hna seh cun ramleng i a ummi ramṭha i a ummi hna kanmah Hakha peng pawl nih CDF Hakha nusal ṭha pasal ṭha kan ngeihmi hna kan ralkap hna kan dirkamhnak kong he pehtlai in a tlangpi in zeitindah na hmuh? Kan thazaang hi a ṭhawng ko, a za ko kan ti maw, kan daithlang deuh rih ko ti bantuk na van hmuhmi te kha zalong tein na van chimnak caan si lai. Siseh, ka lawm siadeni tuzan cu kan mipi pawl zong nan vun i ngaih ngai lai nain ka kan ralkap chungin ram a daw i nunnak pek ding a ready in rian a kan ṭuanpiaktu kan ralkap kan mino hna an muihmai kan vun hmuh hna lai tiah nan rak ngaih taktak lai nain kei zong ka vun naih ka vun i ngaih taktak ve nain kan ram boruak sining kan vun theih bantukin atu ah ralram ah vun um ruangah a phunphun ruangah atu zan an rak chuah khawh lomi hi hi an rak chuah khawh lomi ruang te kan vun hmuhmi hmanh nih hin tampi kan thinlung ah rian a ṭuan ko lai ti hi zumhnak ka nei. An i tel duh lo si lo, ral ruangah an i tel khawh lomi min hin tampi a fiantermi cu mipi he biaruah caan he an ngei lo i anmah an paw caan he ah rawl ei caan an ngei lo i kal a herhnak ah an kal a herh i thih a herhnak a thih ding bak in an nunnak an thap ti khi a vun langhter ngai tik ah hin kei hna cu ka ngaihchia ngaingai. Sihmanhsehlaw tuzan ah Kan thazaang a der maw der lo ti kha na vun kan hal tikah thazaang cu a der ngai rih ko tiin kei cu ka hmuh. Zeiruangah ti ahcun kan i dirkamhnak tete he zoh tikah kan Hakha khualipi veng dingmi kan simi ahhin kan thazaang chuahmi hi zoh tik ahhin a tlawm hringhran rih ko. A pengkip kan cawlcanghnak zong zoh tik ahhin thazaang a der ko ti hi ka hmuh tik ahhin ka ngaih zong a chia ngaingai. I zeikhom si zongah thazaang lak i ṭan lak cio i i tiplap i kan der ti kan i theih cu kan ṭhawn hau ti kha a fiang mi si caah ṭhawnnak ding lam kha kar hlang ko si ti te kha na halmi chung ten van chim tak van duh mi si kai lawm. Siseh, ka van i lawm. Si, kan van i lawm taktak. Nihin ni kan ralkap hna kan dirhmun kan sining hi na chim bantukin Lai lei deuh ralkap ṭhawnnak deuh he ralkap umnak deuh he aa hlat deuhnak ahhin internet line hi ti bantuk hi a ṭha deuh. Cun kan nih Halkha cu nichuah nitlak chaklei thlanglei hin ralkap an um dih caah hin lungduh tluk in hin atu bantukin khuatalei le lailei i ummi ralkap pawl he cun kan boruak he a van i dang ngai. Ralkap pawl he a van i pehtlaih hi a van har ngaingai. Cun a luan ciami zarhkhat hrawnghrang kha Thlacheu chung bak thlakhat dengmang chung bak Hakha peng hmun zakip ah i kahnak a um tikah khan cu an i kahnak zong cun ṭhaṭhi in kan ralkap hna hi atu hi an van i din thiam rih lo. I zeiti si khom zongah tuzan zong kan ralkap hna kan van i ngaih nain an van ra kho lo. Mipi kan tha chia hlah seh. Atu bantuk tlang aunak ah an van i langh khawh lomi hi zeidang ruangah si loin ral le sa lak an um caah a si thiam lonak te um ruang khan an van tel lonak kha si timi te kha van chim ka duh. Atu zongah hika hmun ah Helen pa vun kal lawlaw ko rih ning law i tu i kan ralkap hna hi cawlcangh cio cu si i kan ralkap hna dirkamhnak hnga ding caah hin phaisa chawva zong a herh bantukin thlacamnak zong a biapi tuk ti hi ruah cio a si. Mah caah atu i Zokhua area i kan president thar na van si tikah atu hi khatlei in cun rian a tam cingling bak ah rian khitmi na van si tikah hin khatlei in cun khatlei na pawcawmnak rian he khatlei he CDF rianṭuannak he atu ah peng le tlang rianṭuannak he hi ti bantuk a van i cawh dih tikah hin zeitindah Zokhua peng area nih hin Hakha CDF dirkamhnak ah hin zeitindah cu hlan zongah thazaang nan chuah bantukin hmailei caan zong zeitindah thazaang kan i chuahpiak hna lai ti bantuk ceihkhannak hna nan ngeih ciami hna um maw? Thawngpang ṭha hna na kan thanh khawhmi um hnga maw? Ah si. Vun ka hal le ah kai lawm. E tu cu kan nih hi ah live vun chung in vun sin vun ka hal ko ca cu vun chim lo awk ṭha lo vun chim ko lai e tu ah kan nih Zokhua peng he kan nau le ne kan hruai i caan zeimawzat chung cu kan nau le Zokhua Area Youth Organization of USA tiin an kan cawlcak pi. Cucu tu ah upa deuh khuakip chairman nih kan nau le ti zoh sawh awk ṭha lo zei ti si zong ah tha kan pek hna hau tiah khuakip aiawh chairman in khuakip upa fonh in meeting hun tuah i nizan tihni nithum nili a liam cia te lawng kha vun dirhmi a si tikah a zei kongkau hmanh hi ceihkhannak le saduhthah nak ngan ngaingai zei ngaingai kha kan ngaih khawhmi um rih lo. I sihmanhsehlaw ka zumhmi cu hi tluk i kan ram nih kan herh lio caan ahcun Zokhua area Zokhua peng minung hrimhrim zong nih hin hi kan dothlennak caah thazaang cu kan chuah hrimhrim ko lai i kan i timlam hrimhrim ko lai ti cu pumpak thinlung ah a um ko lai an ruah ciami si ko lai ti hi zumhnak nganpi ka nei ko. I ceihkhan ciami le khuakhan ciami cu um hlah hmanh sehlaw kan Hakha khualipi cu Zokhua peng ta zong a si bantukin aho kan ta cio paoh kan khualipi kan ven dingmi a si bantukin kan rian cio a si ko i cu kan rian cu aho hlei nih dah a ṭuan lai nangmah le keimah nih kan ṭuan lo ahcun cucaah hi thil ah hin cun kan si khawh tawk cu ṭuanvo lak le karhlan cu kan i zuam ko lai ti kha kha zawn te kha vun chim khawhmi si ko seh law kai lawm. Kan van i lawm tuk. A ruang cu cu hlan zongah atu Hakha CDF kan ralkap dirkamhnak hnga ding ca hin Zokhua peng kan unau hna hi a khua in seh, chungkhar in seh, pumpak in seh, Khrihfabu in seh, nan si khawh tawk te thazaang a chuah lengmangmi nan si. Nan cungah kan i lawm tuk timi kha van nolh ṭhan ka duh i van in nolh, van in hal ṭhan lawlaw ko ning law. Naite ah khan Zokhua peng ah biatak tein ralkap le kan ralkap hna i kahnak tete kha um tikah khuami zeimawzat a zaammi cun ti hnam hei ti bantuk zongah inn le lo an khangh an rawhpiakmi hna zong kha tampi um. Kha bantuk kong he pehtlai in hin atu ah hin Zokhua peng in a zaammi hi pei zah dah an si, khuazei zah dah an si ti bantuk khi a buak a tlak in a cazin ṭih cia a si lo zongah khin na van chim kho hnga maw? Cun atu ah hin Hakha peng ah hin atu lio i a cei bikmi cu tuan deuh lio ah khan Senthang peng in Loklung hrawnghrang, Cawbuk hrawnghrang kha rak i kah a si. Cun karlak ah atu hi a voi hnihnak cei nawn in Zokhua peng i kah a si i cu an i kah an zamnak kong he pehtlai in khoika dah an zam hna, khua hna an kir kho ṭhan maw, zei dirhmun dah an dir, an ei an din hna tah an harsa tuk maw timi te zong kha na theih khawh tawk te nangmah nih na van kan chim kho hnga maw? Siseh, chimnak caan ṭha ka vun hmuhmi he kai lawm taktak. Si kan peng he Zokhua peng, Zokhua area, Zokhua peng he naitan an rak theih bantukin kan kalam thluanpi tomi khua peng kan si tikah ral nih khatikhan ral ral lo kap hna nih an kan an kan luh hnawh tikah cun khuakip in zam cio si. E khuakip in mah le si khawh tawk in khuazei dah kan zam lai tinak hmun cu rak tuaktan cio si. Khua kip ten an rak zam cio dih i tinam cun an rak theih bantuk in innkua renglo kha an rak kan khangh piak. I kati khan inn zong an kan bauh piak i kan ngeihmi thil le ri facang ti bantuk le ar te hna zong kha vok te hna zong khan ne thah hna i kati khan inn le lo zong tampi in kan hrawhhralh piak. I a fawinak an chim ahcun Zokhua peng dihlak hi kan zam dih. Khua a hlummi kan um lo, kan zam dih. I a cheukhat khua cu khua fuh ngam ti loin tu hi rak kir ṭhan lei cu si tikah khatikhan khua fuh loin khua chuah loin ramtang ah khatikhan ai dor beh mi an um i eidin kong an harsa maw ti cun an harsa taktak kha cu chim hau lo si an harsa ngaingai cucu zohchun zong in cun kan thinlung nih a celh lo i hi thil hi kan i zoh sawh awk ṭha ti lo ti kha kha bantuk te kan harsatnak zong kha hmuh chun in tu bantuk ṭhithruainak bu zong kha hung chuahnak zong he sepah rua ti kha keimah pumpak nih cun ka ruahmi si. Khuakip te kan zam dih a zam lo khuami a zam lomi ngaingai kan um lo. Tu ah tu chinchin ahcun thawngpang kan vun theihnak ah lungcawi lamtuk khoi ti bantuk tinam ti bantuk hna kha cu atu hi khua an um ngam ti lo i zam hram an i thok cuahmah cang ti kha kan vun theih i thla zong rak kan campiak cio u. Kan mipi in himnak hnga ding le an ngandam khawhnak hnga ding ah thlacamtu zong nih siseh thlacamnak rak kan philh hlah u ti te kha cah tak chih hna zong kha ka vun duh kai lawm. Helen pa kan van i lawm taktak. Atu bantuk tete ah hin mah peng, mah khua, mah ram kong he pehtlai in a cang cuahmah mi hi a theimi zazat, a thei lomi zazat kan um i cu chungah cun na van chimmi a van fiang ngai. I mah kong he pehtlai khan van in hal ṭhan ko ning sehlaw atu i a zammi tah an kir kho cang hna maw? Cun a zammi hi tah ramlak mah an zam, Hakha lei dah an zam, Kawl lei mah an zam, cun tah ei le din ti le rawl hei ti bantuk thawngpang nan theihnak zawn ah hin tah zeidah an lawh, an har an sa tuk maw ti bantuk tete kha zaangfahnak tein na van kan pehpiak ko hnga maw mah ti kha. Siseh siseh kai lawm tuk chim si tu tiang ah hin chim bantuk in che a fawinak in khua min tete kha cu ka naih deuh ah ka van chim awk ka ṭhat tuk lo ca ruah zia kan thiam ko law an zaam dih hna an zaam hna i ramtang ah mah le khua cio in umnak him deuhnak kha i tawlrel in si khawh chung in rak i tawlrel mi kha um i cu ka cun zaam cio hna cheukhat i kan nu le kan pa nih kan chimhnak le bang ahcun ei awk kan har bak i kan ngei lo cun ruah a sur rih lo le kan van ṭha rih en ti ruah sur ah hin cun kan tem ngaingai lai kan fa le kan nau le hi zeitindah an um lai ti hi kan ruah tik ah hin kan celh bak lo en ti le ka ti khan tu hi thlakhat chung nawn hi ramtang an um cang i an har ngaingai i sihmanhsehlaw bawmhnak kong ah hin CBCUSA nih IDP program a timi ah khan naitan kha bawmhnak te an va pek hna i khati khan tinam ah siseh kadang kadang khuakip ah ai zat cio tein cheuhbauhnak zong kan va tuah hna i kha bantuk a kan bawmchantu CBCUSA kan pa le khuakhannak cung zongah kan i lawm tuk ti kha kan peng aiawh te zong hi hmun nan vun ka hal ca khan lunglawmhnak te zong kha vun chim chih kha ka vun duh i an harsa ko tu hi ramtang a khua an sa ko kan lungre thei ko ti te kha ka vun leh khawh mi si ko seh kai lawm. Siseh, Helen pa a van ṭha tuk. Hi kan miphun nih harsatnak biatak te a van ton tikah hin ram ṭha a phan ciami hna kan Chin miphun hi kan rak biapi tuk hringhran. Cun Laimi cu mi sifak mi harsa kan si caah hin kan thazaang zong hi van hlum i zapi rianṭuannak hnga ding caan thazaang kan van chuah thiam zong hi rak biapi tuk i nu le pa can in a dirmi CBC USA zong an cungah kan i lawm taktak. Bawipa tu nih rianṭuantu mipi cungah thluachuahnak pe chin ko hna seh. Lunglawmhnak thawngpang te ka van thanh lai i tuzan i a voikhatnak ah van thanh ta ka van duhmi cu kanmah CDF Hakha Support Team of North America nih hin atu i meithal zalhnak kong he pehtlai in tlang kan au i a hmun kip a ka kip te ah thawng kan thanhmi cu atu ah hin kanmah kan group zong nih mipi a kan ngaitu sinah van thanh ka duhmi cu pengtlang hruaitu upa hna he zong ton a si i Zokhua peng, Senthang peng, cu khawh cun Mi E peng le cun bochanmi khuabawi upa hna he meeting kan ṭhu hna kan committee. Atu CBC USA nih 10 million project ah hin Hakha peng i khua vialte hna nih Hakha peng i a ummi khua vialte hna nih hin chungkhar khat ah meithal zun khat cawknak dollar 2000 le cun a harsa deuhmi single nih dollar 1000 cio tal cu thawh siseh law khuami nih si hna seh, khua hruaitu nih si hna seh, cun sang hruaitu nih si hna seh i kholh in CBC USA 10 million project ah hin thazaang chuah dih siseh timi kha ceihkhannak kan ngei. Kan peng hruaitu Okatha te zong nih peng chung i ummi hna kha thawng an rak in thanh chin te hna lai. Kan committee zong nih a rauh hlan ah cathanhnak kan rak ngeih te lai i atu i CDF Hakha nih thawng kan thanhmi pin ah hin atu ah thazaang a kan chuahpiak ciami an um hna. Cu hna zong cu Bualtak kan unau hna zong nih dollar tingkhat Hakha peng in an chuah cang. Cun a pahnihnak ah Hrawngvun khuami hna zong nih dollar tingkhat an chuah cang ti thawng ka theih. Vantlang kan unau hna zong nih hin dollar tingkhat le thong 30 si rua tiah ka ruah. Cu zong cu thazaang a kan chuahpiak i Cawbuk kan unau hna zong nih hin tingkhat le thong hra thazaang a kan chuahpiak ti thawng kan theih. Cu bantukin Hakha peng chung i a ummi khua vialte hna le sang vialte hna zong nih atu i kan ralkap hna nih ral teinak hnga ding ca i a biapi bikmi cu an pawcawm le an hriam zatnak hi a si caah khan anmah i hmai a kan sakpiaktu kan u kan nau hna khua hna cung zongah khan kan i lawm i anmah bantukin mah le khua kip in atu i a cawlcang cuahmahmi zong kan tampi caah cawlcangh aa tim rih lomi hna zong nih rak kan cawlcangh piak hram u timi te kha hika hmun hin thawngthanh pah in tlang au ka van duhmi te si. Cun a pahnihnak ah kanmah Hakha CDF zong nih hin zeiti sakhom zongah hi meithal cawknak project ca hin tu thla chungah hin zun zakhat tal hmu ve usih ti kha kan saduhthahnak he kan cawl kan cang i atu zun zakhat chungah hin zatceo hrawng cu kan hmuh cang. Tuzan zongah Pu Kep Hnin le chungkhar nih CDF Hakha kan ralkap pawl nih meithal zunkhat cio an i tlaih khawh nakhnga ding caah tiin dollar 2000 thazaang a kan chuahpiak. Amah hi Indiana khuasa si. An innchungkhar cungah kan i lawm tuk timi te kha van chim ka duh. A pahnihnak ah Pu Phun Lian le chungkhar zong nih meithal zunkhat caah dollar 2000 thazaang na rak kan chuahpiakmi zong kan hmuh caah kan i lawm tuk. Cun a pathumnak ah Pu Sang Hram le chungkhar nih meithal zunkhat cawknak ding caah dollar 2000 thazaang na rak kan chuahpiak caah kan i lawm tuk hringhran. Kan pathum in kan nih tuzan ah kan kut zapei vun beng ta ve hna usih. Dollar 2000 a fawi hrimhrim lo. Atu lio ah hin chungkhar lawng te an si hna i fanu fapa an ngei cio hna lai. Keimah zong hi fanu pahnih le fapa pakhat ka ngei i ka fanu le pahnih hi phone le iPad zoh hmang cangmi an si. Cu ahcun iPad hi a kan hauh lengmang natein zanga ruk man hi atu bantuk dothlennak caan a si caah aa ton ca hin ka cawkpiak kho hna lo. Asinatein meithal cawknak hnga ding ca cun thazaang chuah a herh caah kan fanu kan fapa hna kan nun sum te bak in hin nihin ni caan ah thazaang chuah cio si i meithal cawknak hnga ding ca i thazaang a kan chuahpiaktu Pu Kep Hnin te innchungkhar, Pu Phun Lian te innchungkhar le Pu Sang Hram te nan chungkhar cungah kan i lawm tuk timi kha committee aiawh zong in nihin ni caan ah van chim van langhter ka duh tampi kan i lawm. I Helen pa atu zongah kan bia cu van peh ko selaw kan ralkap pawl hi an van i tel khawh lo caah khi rit tuk lo nu baruah bantuk te zong khin i ruah pah ko hna usih law ti. Atu ah hin atu zong ah hin a khua zong in seh, a sang zong in seh, a peng le a tlang zong in seh, herhbaunak hi a tampi cio. Asihmanhsehlaw ral kan tei khawh taktak nak hnga ding ca hi cun kan i hlum hau timi hi cu kan au ciomi, kan chim ciomi kha si zungzal. Mah caah hin atu zong ah hin Lai lei i kan ralkap hna cu Pathian nih a kan zaangfah i lungretheihnak buaibainak tampi um lak zongah Hakha CDF hi lungrual tein nihin ni tiang cu kar an hlang i cun kan ralkap pawl zong thlachiat an ruat. Cun cacawng mifim tampi an um. Cun Pathian rianṭuan zong tampi an um caah nihin ni tiang Lai lei kan krawng ahcun an lungthin hi a fek, rianṭuannak ah an i biatak. Cu ve bantukin hin ramleng i Hakha pengmi vialte hna zong hi kan ralkap pawl a huap in kan zohkhenh hna i ṭha tein kan com kan ken khawh nakhnga ding caah hin zeitindah rianṭuan ṭi hna usih law thazaang chuah ṭi hna usih ti hi nangmah nih na ruah. Tahchunhnak ah nihin ni caan ah a kan chimh tawn lengmangmi cu sang zong zohkhenh a hau, khua zong zohkhenh a hau i kanmah le tlang cio zong kha zohkhenh cu a hau ko. Sihmanhsehlaw khati peng i kan kal i atu i zapi rianṭuannak ah kan thazaang kan hlum khawh lo a si si ahcun hi nih hin Laitlang lei i kan ralkap hna karlak zongah hin i rualremnak hi a hrawh ngaingai ti kha Laitlang lei i rianṭuantu hna nih a kan chimhmi si. Mah caah nihin ni caan ah nangmah nih kanmah Hakha peng aiawh in zapi huap in rian kan ṭuanṭi khawh nakhnga ding caah forhfialnak bia maw, na ruahnak te thazaang peknak bia bantuk hi van kan chimpiak kho hnga maw timi te kha van sawm kan duh. Siseh, Siaden cung kai lawm. Na question kha cu vun thuk ngaimi si. Keimah nih vai mipi sinah vun forhfialnak zeitindah vun ti ding hi vun har ngaingai sihmanhsehlaw kei vun chim tak te ka vun vun chim ka duh ve mi cu zei si ti ahcun hihi thil hi a fawinak an cun atu ah kan i ot ka si, kan i thok ka si. Kan i thok ka hmanh i kan thazaang hi kan dawt a si si ahcun zeitindah ra kan tei lai? Cucaah cun biatak deuh tu in hin kan ṭan hna hi a hau i fak deuh tu in kan ṭan hna hi a hau i khua kip peng kip upa vialte zong hi a fawinak in cun a thar bak in vei Pathian bia lai holh kan chim cun hrin ṭhan kan hau. A thar bak in hin vun i hloh ṭhan kan hau. Atu ah biatak tein kan i hloh lo i kan vun kan ṭuan ding rian hi kan tlolh sual lai dara, kan philh sual dara. A fawinak in cun kan rian ṭuan ding caah a caan hmaan tein kan thawh i rian kan tlolh lo bantuk in hin tutan kan dothlennak ca hin caan hmaan tein kan ṭuan i kan thawh i kan thinlung kha active peng kha a hau, ai biatak peng kha a hau rua ti kha ka ruah. Cun fak deuh te zong in khua hi kan ruah a hau. Atu kan nih Hakha peng he ti kha vun chim hin a vun i dawh lo ngai mi a lo nain a rak ngaitu vialte zong nih a ruah zia te kha vun ka thiam hram law fak tuk in ka chim sual si si le a duhnak nih tei deuh ko hi ti kha a ruah zia rak ka thiam ko law. Kannih Hakha peng hi tlawmpal te kan chambaunak ngai a si rua ti ka hmuhmi hi zei a si tiah cun hruaitu si hi kan i tim bak lo. Upa ṭuan zong hi kan i tim bak lo. Khrihfabu zong hi va i teltum zong hi kan i tim bak lo. Mah um in um an kan fial si le e hei ti hei fial lem lo le duh paoh in hnangam ngai in um ka rian a si ve timi khi pakhat kan i theih lo i hruaitu si hrimhrim zong kha kan duh lo. Upa ṭuan zong kan duh lo. Peng le tlang i hruaitu vun khit zong ah timi na kan thangchiat kan tim kho lo. Cucaah cun zeikhom si zong ah kanmah le kan khua cio a siseh, kan Khrihfabu zong a siseh, kan community zong a siseh, ai thupmi si ti hlah usih. Chuak ve cang usih. Hmaifang ve cang usih. Keimah ka thawh lo si ahcun, keimah kai tel lo si si ahcun, keimah nih ka hruai hna lo si si ahcun, kha Bible bia kan chim si ahcun lungtekep ma au lai. Lungtekep aunak cha cu keimah pa au ve ning timi ruahnak kha kan neih a hau. Kha bantuk ruahnak kan neih lo i kan i thuhnawh peng i a ṭuanmi nih va ṭuan ko hna seh. Kei kai sai lo. Ah, keimah rian a si lo, kei ka tuah ding si lem lo, ka theih ding si lem lo ti bantuk in kan i hngilhter i zeihmah ai theihter lo bantuk kan um si si ahcun zeitik hmanh ah ka kan hlang kho lai lo. Cucaah cun hi zawn te cun fak ngai te vun chim ka duhmi cu cun ka pakhatnak ah a pahnihnak ah kan thinlung ah zeidah rak um hoi ti ahcun anih tham cu hruaitu pei si ko cu kei cu meeting zong ah kai tel lo i an khuakhannak zong kai tel lo i an ceihmi zong ka thei lem lo i kei cu kai sai lo ti bantuk in um kan uar tuk ngol hna sih ma kha hruaitu nih thi deng in zan tim lo khuamang tiang khuang khan i zan chiar nupi le fa he ruah ruah caan um lo in khuang khan i cu khuang khannak vialte lungrethei cikcek in straight cikcek in khua an kan ruah piakmi kha kan nih mipi pawl nih zei rel piak lo kei nan meeting kai tel lem lo ka thei lem lo nang a theitu si nangmah na bu sawng ko hna ti bantuk kha kan hman tuk tikah thil a rak fawi lo. Cucaah cun khua kip aiawh nih siseh, khua upa nih siseh, sang upa nih siseh, an ceihkhanmi an chuahpimi vialte kha mipi vialte hna le khuami vialte hna le sangmi vialte hna le pengkip vialte hna nih aw kan u le nih khuangkhanmi hi kan dirpi hna hau, kan canpi hna hau, kanmah hmanh nih hruaitu kan si khawh lo ah kan i tel khawh lo ah an khuakhanmi tal hi thazaang chuah tuah usih timi ruahnak kha kan ngeih lo si si ahcun zeitik hmanh ah hmai kan kal kho lai lo. Cucaah cun hruaitu lawng rit awk an ṭhat lo caah mipi vialte zong kha ai thupmi si ti hlah usih law hmaifang cang usih law cu ve bantuk in hruaitu vialte zong hi keimah hruaimi, keimah derhmi, keimah timi ti kan uar tuk hoi i Laimi hi founder bantuk hin um hi kan duh tuk hoi i midang kan i tlum kho ti lo. Kha bantuk kha si loin kau deuh pi si khawh chung in rian ṭuan i a zei khom si zong ah tiah mi ruahnak lak awk tlak lo pa te sin zong ah ruahnak lak khawh i zuam, mi zei si lo ti pa te sin zong ah ruahnak lak khawh kha i zuam kha a rak biapi ngaingai rua ti kha ka ruah i nang cu zei na si lo um ko ti kha ti loin kan i herh hi kan peng nih kan tlang nih ti kha i ti selaw ṭang selaw ti te kha van chim ka duh i kha vialte zong kha retheitu nih rian rak theih cikcek i tuzan na vun zoh law rungtlang i kan aunak hi zeizat dah si ve cang, thla zeizat dah kal cang. Sihmanhsehlaw tuzan na zong a thai pe mi zong kan um lem lai zong hi ka zum tuk lo. Zan dang zong ah ka rak zoh tawn i a zoh mi hi zakhat luklak zahnih luklak kan si, ngaihchia taktak khi si. Hakha ma inn thong thum leng thong thong sawm nga leng kan um. Ziah minung zakhat lawng nih kan zoh. Vaurawng vialte hna kan zoh ahcun a thong thong in kan zoh i min an au tikah kanmah Hakha peng kan tor ko. Vaurawng zoh hlah u tinak si lo. Vaurawng zong tha pek ding. Aunak paoh ah Laimi phun ca rian ṭuan ding. Sihmanhsehlaw kanmah Rungtlang Hakha au vial le zoh zong zuam lo, i tel zong zuam lo. Hi bantuk kan thinlung put nih hin zeitik hmanh ah ṭhanchonak an pe lai lo. Cucaah kanmah le kanmah i thazaang kan i pek a hau. Kanmah le kanmah kan i dirkamh hau. Bible zong na timi cu nan hruaitu upa hna kha hmaizahnak sang bik pe hna u. Upatnak pe hna u, daw hna u. Cuti nan tuah hna lo cun an lung a dong sual lai ti kha kan hmuh. Cucaah nihin ni a rungtlang au thawng kan hruaitu pa hna zong hi mipi nih tha kan pek hna lo i ignore kan tuah peng hna i zei rel lo bantuk anmah rian lawng hna kan ruah hna i kanmah rian si lo i ai sai lomi bantuk in thinlung put kan neih peng si ahcun hi thil hi a kal kho lai lo. Cucaah cun kan thinlung put hi rep hna si law vei hmai fong deuh hna usih, i tel deuh ve hna usih, ṭang deuh ve hna usih. Ziah Hakha kan um lio lawng ah maw Malaysia lawng ah maw keimah cu Hakha fa ka si kan ti lai. Hi bantuk caan in pei Hakha fa kan si tinak cu i langhter ding si cu. Dothlennak tu pei langhter ding si cu. Zei ruang ah dah zu rit i mi va tleknak men le khuate lei va tleknak men lawng ah Hakha fa kan ti lai. Kei cu mah kha ka policy si lo. Kei cu a herhnak zawn zong i bak i pasal sinak langhter i Hakha fa kan sinak zong a herhnak bak i langhter ngammi pa kha kei cu mah kha ka duhmi si. Cucaah cun kha zawn te ah biatak deuh tein lungfim deuh si law thazaang chuah si law ṭang deuh hna usih ti te kha fak nawn te zong kha vun tenh chih ta ka duh i hi kan ṭan khawh deuh nak hnga ding ahcun mipi hi kai sai lo timi thinlung put kan naih tuk ruang a si. I sai dih cang usih, na rian si ve, Ho rian hlei na si? Na vawlei si ka vawlei si. Lemah pakhat met timi nih a kan chuhter ding kan sian ding si lo. Cucaah aho nih dah an ven lai nangmah le keimah nih kan ven a hau. Ai sai lo bantuk kan i umter tuk ruangah hi thil hi a kal kho lo. Cucaah ai sai dih kan ta dih si kan rian dih si timi thil lungput hi kan i fian ding a biapi tuk rua ti kha kei cu ka vun ruahmi si. Lunglawmhnak tampi ka nei. Helen pa hi caan sau lak te dal ka um lio ah hin CBC Khrihfabu ah hin caan sau lak te Khrihfabu upa ṭuanmi si kaw anih hi tuanbia tawite van chim ta ka van duhmi ka si adin nangmah nawl lo pi ka van tan ko i. Poi hlah, poi hlah. Tiah i ruah ko. Hihi a cawlcanghnak ka zoh lengmang tikah upa pakhat dirhmun a kan dirtu pa pakhat si. A duh lo cun a duh lonak bia chimmi pa pakhat ah ka hmuhmi si. Upatnak zong ka pek ṭheo tawnmi pakhat si. Atu bantuk in kan zoh peng caah upa dirhmun zong a dir tikah amah zong upatnak ka pek i a ra laimi atu bantuk in dothlennak ram dothlennak kan dothlennak pi ah hin biatak tein a cawlcang lai ti zong kha amah ṭuanvo zong khi a tlamtling lai a tlam a tlinhter lai ti zong kha keimah pumpak zong in zumhnak ka ngei. Atu bantuk na bia bia chimmi a kan ngaitu a kan zohtu zong nih na kan hmuh ṭheo lai, na kan zoh ṭheo lai i a kan zoh te laimi zong nan um lai caah a bia kha kan ngaih cio nan theih cio bantukin. Helen pa biadang pi hlah ning law khuaisan pi zong kha va ruat hlah liam hlah usila te bia ruah bu te khan va si ko selaw. Atu hi da kan dothlennak ah hin tam lakpi cu nupa zei ti lai Khrihfabu bu krip hei te bantuk mino bu hei te bantuk pawl le nubu hei te bantuk pawl le upa deuh hi maw an cawlcang deuh ko tiah na hei hmuh hnga silole kan mino thang atu ram thumnak a phanmi mino nai tah zeitindah thazaang an chuah ve ko maw an chuah hrimhrim lo dah ti na hmuh mino hna kongkau hin nangmah pumpak tein van kan share ve tuah. Kei nih ka ruahnak in cun upa deuh nih atu tiang ah hin cun kan thawh deuhmi a si ko hnga lo maw ti ka ruah natein ka palh kho men ka cu khat khat khi ka van chim ngam lo. Natein nangmah pumpak tein van ruahmi te kha atu lio ram thumnak a phanmi ka mino hna siangkai liomi hna nih tah hi kan dothlennak ah hin zeitindah zakhat zakhat an i tel ve maw timi te kha nangmah pumpak na hmuhmi te kha zapi nih an theih duh ṭheo ve hnga lo maw? Atu a ra laimi caan ah hruaitu pakhat in na dir tikah zeitindah ka cawlcangh lai timi zong na ruah ṭheo lai ko. Khong kong te kha tlawmpal te ah ka ruahnak tabaw te khan ti khi zalong tein khi question a ritpi zong khan ruat hliam hlah law van kan let ko law. Siseh, siseh. Sa ka lawm. Cu makha question te kha tu zong ah an concern ngaimi pakhat si. Keimah ka hmuhnak in cun kannih hi kan khua boruak in cun chim awk ka hngal lo. Ruang cun kan mino pawl hi kannih kan khua mino pawl hi thawhbur ah nu le pa nak in an khul a rang deuh, an fel deuh, an i biatak deuh. I kanmah khua mino deuh kha ka ti mawhphurh chim siang an cun kan mino pawl an thazaang a der sual lai. Sihmanhsehlaw zapi tlang huap in cun ka zoh ve lengmang tik ahhin nu le pa deuh nih hin kan thawh ko. Mino ngaingai hi mah lungtho tein ram le miphun caah kei ka thawh ve bak lai ti i kut putter eken a rak rami le a cawlcangmi hi ka hmu tuk ve lem rih hna lo. Ka ngaihchia ngaingai. Keimah hi pumpak zong in a kan nau le cawl deuh tuah u, vei deuh tuah u ti hi cu ka theih tawk tete hi cu ka chim ka ralh tawn ve hna i hiti i a tlangpi huap i rian kan ṭuannak tete ka zoh tik le Khrihfabu cawlcanghnak zong ka zoh tik ahhin anmah mino cawlcanghnak cun an i pe ngai ve ko lai nain hi bantuk dothlennak hin cun mino nih lungtho tein anmah lungtho tein hnekchom hau lo tein rian an ṭuan i fundraising an tuah i an cawl an cangh ti hi ka hmuhnak a bit deuh ca a si sual si si le a ngaih piak zia zong ka thiam law ka lung cu a tling tuk ve lem lo. Mino hna zong thazaang chuah deuh ko sih ti te kha cu hika mun te hin vun chim tak te kha ka vun duh ve kai lawm. Kan van i lawm Helen pa zeilo na van chimmi hi a van ṭha bak. Na van chimmi te hi khatlei cun a van pin deuh ngaingaimi a lo na ti khan kan zawt caan i kan duh lo na bu i sichunh bantuk hi a hauh caan te khi um ve. Cun kan duh lo na bu i sikha ei caan zong khi um ve i kan sining te kan van i theih hnu khin kan van dam i ti. Cun ka ruah lengmang mi cu kannih Hakha peng cu khi kanmah Hakha peng ca lawngah ṭuanvo kan ngei ti lawng si lo an ti. Taktak le ngaingai ti cun khualipi kan si caah Chinram kilvennak hnga ding ca zong ah hin khi ṭuanvo hrimhrim zong hi kan ngei. Cun a bik in khati kan ti lengmang tikah kei ka ṭuanmi cu Khrihfabu rian lawng si caah khan ka ti tawnmi hna cu Khrihfabu rianṭuannak zong ah hin zapi rianṭuannak cu aa pe ngai ko natein mah pakhan zong ṭawl hmang ve lomi, mah ihnak khan zong i mah ihnak zong bil a hmang ve lomi khi kan tam ngai. Ka ti tawnmi hna cu nihin ni caan ah Pathian mifa kan sinak zong ah hin mah innchungkhar rian le nu le pa rian hi pakhatnak ah kan chia i cu hnu ah cun Khrihfabu le peng le tlang le khuami hna ca zongah thazaang kan chuah herh ti khi ka ti lengmang. Nihin ni caan ah Hakha pengmi hna hi khuaruat kho kan pa le kan hawi le kan u kan nau tampi an um hna. Sihmanhsehlaw tunai ka van chim bantuk khan kan ralkap hna hi nihin ni caan ah nun pek in Hakha peng kilvennak hnga ding ca nun i pe ding um hna hlah sehlaw kilven ṭhiamṭhiam a hauh lai tikah hin man pek bak in hin kan Hakha kan kilven piak ko tiah Kawl nu Kawl pa khi phaisa pek in Kawl a haumi dirhmun kan dir hnga. Sihmanhsehlaw atu ah hin ramleng a chuakmi kan tam tuk ko bu ah kan miphun le kan ram kilvennak hnga ding ca hin kan pasal kan nusal ṭha hna ramchung i sianginn sangsang sianghleiruun kaimi tampi an um. Cu hna nih cun atu ah hin biatak tein thazaang an van chuah i biatak tein atu ah hin nun pek in kan ram kilvennak hnga ding ca rian an ṭuan. An chim tawnmi ka thinlung chung um ngaimi cu kaupi i khua kan ruahnak ah kan ralkap hna bak a simi an pawcawmnak kong rumro i lungrethei tuk in kan chiah hna i ral an tuk tik zongah kuan kong ah lungrethei tuk in kan chiah tikah hin caan tampi cu kan ralkap hna an tha a chia. Mah ca cun na van chimmi te kha a hmaan bak tiah ka ruahmi cu nihin ni caan ah kanmah chungkhar kan tappi le kan lungthu hi biapi ah chiah thiam hi kan cawn a hau. Kau deuh ruah, kau deuh in ṭuan hi cu kan i za ngai ko tiah ka ruah Hakha pengmi nih hin mu. Asihmanhsehlaw kanmah kan tappi le kan lungthu chung bak i a cangmi thil tete hi nihin ni caan ah biapi deuh in kan chiah thiam a hau timi kong na van chimmi kha keimah zong ka ruah ngaingaimi si. I a ngaitu nih a a pin ngai e, a tek ngai e ti zong ti men lai na tein ka chim cang. Atu ah theih kan herhmi tete, hngalh kan herhmi tete na van kan chimpiak caah khan kan van lawm tuk timi te kha hika hmun van langhter, van nolh ka van duhmi cu si. Atu ah lunglawmhnak bia te kan van chim ṭhan lai i tuzan ah hin Pu Van Uk Thang Thla Ceu Chung a si i amah nih hin CDF Hakha kan ralkap hna meithal cawknak hnga ding ca tiah an chungkhar in dollar 2000 thazaang a rak kan chuahpiak. Kan i lawm taktak. Kan kut zapei vun beng ta hna usih. Culawng hmanh cu si rih loin Pu Chan Tlung Za Thang le chungkhar anmah hi Thang Hliang hrin an si. Cu zong nih cun meithal cawknak ah zunkhet cawknak hnga ding ca dollar 2000 zaanghlei an van cawi ṭhanmi cungah kan i lawm tuk, kan zapei vun beng ṭhan ta hna usih. Tukhawh cun atu ah hin Van Ṭha Cung Bualtak nih CDF Hakha dirkamhnak hnga ding caah tiin dollar 200 thazaang a van chuahmi kan hmuh tikah hin kan van i lawm tuk i kan zapei vun beng ṭhan hna usih. Atu hi dollar 2000 meithal cawknak lawng te ah hin thazaang chuah a si i kan ralkap hna cawmnak hnga ding caah hin kan thazaang a zor ngaingai. Cucu kanmah Hakha CDF lawng zong si lo, pengtlang dang zong an si cio. Cucaah cun meithal hmanh hi an milunak tam deuh caw hmanh usih law an paw kan khimh ṭung hna lo cun san a tlai lo. Cucaah cun an pawcawmnak hnga ding ca zongah naite ah Bualtak kan unau hna nih meithal zun 50 cawknak hnga ding ca dollar tingkhat an chuah ko na tein meithal zong kan cawk hau, cu pinah an pawcawm zong a hau ti an ti i kan ralkap hna pawcawmnak hnga ding ca bangah dollar 20,000 Hakha CDF support team ah an rak chuahpi. Cu cungah kan van i lawm tuk i khuadang hna zong nih kha bantuk kap hnih ruahthiamnak thinlung put ruahnak te kha a kan ngeihpiak lai ti kan ruah caah khan kan rak i lawm tuk. Atu i online i a rak kan ngaitu kan unau hna zong nih hin kan ralkap hna an pawcawmnak atu ahcun fur a tla, cucaah muka te hna cawk a hau. Nan theih kan theih bantukin Lai lei ah hin ramdang i unau a ngei deuhmi zong an um na an um ve bantukin cingla rualchan sarawh bak ramdang a phan ve lomi zong an tampi ve caah khan council nih buaktlak tein an zoh khawh nakhnga ding caan atu bantuk thazaang kan chuahmi hi rak biapi tuk timi te kha hika hmun in van nolh ṭhan ka duh. Cun Pi Siang Zi Za Thang amah hi nu bak si nu min in thazaang rak chuahmi si mu. Cucu atu ah hin an nupa hmanh va si hna sawh hngalh lo sihmanhsehlaw Pi Siang Zi Za Thang nih Hakha CDF kan ralkap hna meithal cawknak hnga ding caah tiah dollar 2000 thazaang a rak kan chuahpiak. Kan i lawm tuk tinak hnga ding caah kan zapei vun beng ta hna usih. I kan nu le pawl hi kan dothlennak lawngah si loin kan ram sersiamnak hnga ding caah an biapi tuk hringhran. Naite zongah capo biatak ka chim. Nu pawl hi an thazaang an hman thiam deuh lo tiah ka ti. Democracy ram ahcun milu hi thazaang bik a si. Vote kan pekmi thazaang bik a si. Kan Chinmi hi kan zoh tikah pa nakin nu an tam deuh. Cucaah cun Khrihfabu zongah vote an ngei, biaknak zongah hin vote an ngei i ramkhel rian zong hin vote an ngei. Cucu an hman thiam a si si ahcun ṭhawnnak ngan taktak khi a si i kan nu le Pi Siang Zi Za Thang le chungkhar cungah kan van i lawmh khunnak te kha ka van langhter duhmi cu a van si. I atu zongah Ku Jacob pa zong van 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 ka tet panh lengmang ko law i atu Helen pa kha van hal ka duh i Helen pa atu cu phundang deuh van kal ta usih law atu kha ar zuatnak ah ti thawng ka theih. Texas ar zuatnak lei ah nan kal ti thawng ka theih i atu i nan khua kha Missouri Springfield hrawnghrang ah nan um rua tiah ka ruah i cu i Laimi nih hin million bakin invest tuan ar in a cawmi hi ka khan an tam bik tiah kan theih i cucu a buaktlak in nan khua nanmah Khrihfabu lawng si loin kanmah Laimi nih ar inn hi inn zeizah hrawnghrang dah kan cawk cang hnga? Ar inn cawmi he an vun tam taktak i Khrihfabu zong kha amah farm bak ah an dirh cang i member hmanh kha 300 hrawng nei cang i Khrihfabu he pahnih khing kan um i tu hi a inn in chim ahcun atu hi a 300 kan tling luklak lai. Si. Ar inn cawmi lawng te te kau ar inn inn 300 Ar inn a caw bak mi lawng te hin tu hi a 200 300 karlak cu salai 300 ngai til lo mu an tam taktak cang. Si Khrihfabu zong kha member 300 an nei i Khrihfabu atu bia an sak zong na tim cu amah amah farm bak ah le cun kanmah kan Khrihfabu hi farm ti awk Springfield karlak le farm karlak ah tu hi kan nih zong Khrihfabu kan nei ve i hihi kanmah member zong hi farm ar in ngei an tam taktak i kan tam ngaingai. 200 300 karlak hrawng cu si cang lai. A si tak si tak a si hrim a si hrim. Khrihfabu kha bu hnih bu thum bu li hrawng man nan um hna bu zeizah dah nan van um cang cu nan pawng hrawnghrang ah khan. Tu hi bu Springfield area tin cun pali kan um si. Springfield ka chungah pahnih farm lei deuh ah pahnih kan um pali si. Eh si tak si tak. Cucu ar inn cu a caw tharmi ma an tam deuh, a caw hlunmi dah an um deuh, khoika in dah tam bik an na rat hna tahchunhnak ah Texas in maw tam bik nan i ṭhial hna asiloah Indiana in maw nan i ṭhial hna nan i zat ko lai dah? Si tam deuh hi kaskip in rak i ṭhial cio ko na a tlangpi tam deuh keimah theih tawk hin cu Indiana le Dallas deuh hin si ko. Indiana le Dallas deuh hi tam deuh cun rak i ṭhial. Cun a dangdang te zong khan rak i ṭhial len ko hna. Colorado he ti bantuk mu. Kha bantuk pawl zong khan rak i ṭhial men tampi a tlangpi cun Dallas le Indiana deuh khan si ko. A si tak si tak. Cucu ar inn cun nang zong cu ar inn na ngei tinak si cu ti ko. Si si, kei zong he ar inn ka nei ve si. Inn zeizah dah si cun anih kha a ti ma si a sa maw si? Si kei he vai lo si a sa a si a ta sa zuatnak si Tyson company zuami ka si inn hnih pe zaruk inn hnih te ka nei ve si chim awk ka tlak tuk mi si lo. A si tak si tak. Ota atu ah hin Lai lei pawl nih hin kan ar inn hi a hmumi zong an um i a hmu lomi zong kan um i keimah zong tuan deuh ah khan ar inn an rak ti ah hin ka mitthlam in khin hmawbi hrawnghrang i ar an zuatmi pungsan lawng kha ka mitthlam ah cuang i ka van phak taktak khan ka ruah ning he phundang deuh van si i a si tak si tak kan van i lawm kan van i lawm. Cun ta atu i nanmah Springfield, Missouri area ummi kanmah Lai miphun an cawlcanghnak hin tah atu dothlennak hin tah zeitindah thazaang nan chuah ning si an i biatak ve hna maw? A bik in sushi ti bantuk le ar-inn ti bantuk i ummi hna hi kan miphun le kan ram rianṭuannak hin a hleihluak bak in bochanmi nan si. Nan dirhmun zei ngaingai a si ti kan hngal lo mipi nih. Sihmanhsehlaw zapi zaran nih ar-inn ti bantuk hi kan ti khawh lomi, cun a zin zong tampi a haumi a si tikah hin atu bantuk i kan ram le kan miphun dothlennak kong he pehtlai in hin nan khua zong kha an ra ti thawng kan theih. CBCUSA kan pa le pawl mu. Cun Chinland Club zong an um lai, peng le tlang le khua le sang ti bantuk rianṭuannak zong um lai i atu i nan khua hin thazaang an ṭang cio maw? Cun kan ṭan tuknak ah kan tha zong hi a ba pah cang i an ra ṭhan lai tiah zong kan phang pah ti phun dirhmun maw nan si? Nan boruak te atu kan dothlennak kong he pehtlai in van kan chim ve hnik law zapi vun fiannak hnga ding ah. Se a na vun ka hal le mi cu se a bat ti khan cun khaka poah atu hi cu bat lo ngah lo kha si nan rak ba cio kan ba cio dih ko lai te zumhnak ka nei. A bik in kan pastor pawl te hna lebang cu lahkhah tlawmte hmuh i liam tlawm le tam bik cem liam khan tabo vun si tik na an ti. Nan rak ba tuk cio ko lai i kan ba ngai ti khi cu vun i ti hlei ngam awk ah khan a ṭha tuk ka ruat lo nain e hika farm lei ar in ngei hin an cawlcangh ning zei dah lawh tiah na kan hal mi te ah khan business ngei hi cu zei paoh ah Khua zong nih nang cu na income ṭha deuh i tiah a hlei deuh te khan tuk lengmang si. Cun kha bantuk kan pa le te van si zong ah Khrihfabu na si zong ah a dang tete zong ah Pathian dawtnak i income a ṭha deuh hrat kha cu anmah lungtho te zong in tam deuh te kha cu an i zuam deuh lengmang. Kha tikah a bat cu vun va deuh ngaingai ko le te ka ruah. Cun keimah nih ka theihnak tawk ah Naitan i kan pa le CBCUSA kan pa le pawl farm lei an rak rat lio ah khan minung pakhat inn khat ah thong 30 hna an kamter mi hna an um ti kha ka theih. Thong 30, thong 20 ti bantuk hin minung pali panga hrawng nih an i kam ti bantuk ka theih i ka chim tawinak an vun chim ahcun hika lei ummi hi tutan dothlennak ah hin top number one kan si lo hmanh ah pathumnak cu kan i tel ko lai ti kha hun leh khawhmi si ko seh kai lawm. Siseh, siseh, kan van i lawm tak. Nan ṭhawng, nan ṭhawng. Nan pastor pawl zong an ṭang bak i kalei i farm i ummi pawl kha nan ngandam ko seh. Atu bantuk ah hin thazaang nan chuah i hruaitu zong nih hin thazaang thalei zaanghlei nan cawimi hi kan philh caan um te ko lai. Sihmanhsehlaw atu bantuk dothlennak ah hin nannih kannih zong kan i telmi hi a ruang um ko tiah ka ruah i nang zei ruangah dah hi tluk hin naa pek ve tiah ka ti hna sehlaw thil ṭhalo doh hi pastor kan rian bik a si tiah ka ruah. Mah caah cun nihin ni caan ah hi tluk thil ṭhalo minung hmur le kaa hmanh nih a tlinh lomi thil ṭhalo a tuahtu ralkap cozah hi kan doh lo a si si ahcun ho nih dah doh lai ti kha ka ruah ve. Mah caah cun thil ṭhalo doh cu zumtu kan rian a si caah hin hi dothlennak i zaanghlei kan cawi ve mi hi Pathian rianṭuan phunkhat a si tiah ka ruah. Mah caah cun atu bantuk i rianṭuantu upa nih nan re theihnak thazaang nan chuahnak hi a thla le kum a vun rauh cun kan philh ko lai. Sihmanhsehlaw thil ṭhalo dohnak hnga ding caah thalhei zaanghlei nan cawimi cu Pathian zong nih a philh bak lai lo i nan ṭuan nan kawhawlnak zongah Bawipa nih thlaw an chuah hna lai timi te khi ka zumh i na cungah tampi lawmhnak kan ngei. Pakhat te hika hmun ah thawng ka van thanh ta lai i tuzaan lunglawmhnak bia van chim ka duhmi hi Hakha peng caah hin Hakha mi, Hakha pengmi kan dir a hau. Cucaah tuzaan i meithal hi zun ruk, zun sarih bak tuzaan ah kan van hmuhmi hi a tam deuh hi kanmah nih cun Halkha sit kan timi hna mu. Hakha khuathar le khuahlun pawl an si hna. I an cungah kan i lawm tuk i tuzaan zongah Pu Uk Lian Thawng Hakha khuahlun le chungkhar nih meithal zunkhat cawknak hnga ding caah dollar thong hnih thazaang an van chuah ṭhan i tuzaan i kan Halkha kilvennak hnga ding caah Halkha kan nu kan pa simi khuahlun, dawrhlun, khuathar tibantuk, cawbuk tibantuk nih vat tak te an van ṭan tikah hin mipi zong hi kan thazaang vun tlung khun, kan kut zapei vun beng ta hna usih. Siseh, Ku Jacob pa nangmah na van i tenh duhmi te um maw? Nangmah caan ka van in pek ta lai. Um tuk lem lo natein Helen pa hi chikkhat te van hal pak ka duh ko. Ar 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 in ar in nan timi te kei ka siaram lo ngai tawn ko. Ar zuatnak deuh tin van kal deuh sing la tia. Siseh siseh. Fang te kha phun dang deuh ngai te si ko. Elo siseh a kan zohtu zong kha atu ka hin ta tamlak kan si lo natein a zohtu zong nan um caah tha tho. Ka zong hin ka dang zong nih Laitlang lei zong nih a van kan cuai hnik lengmang natein anmah lei Laitlang lei kha line ṭha deuh rua lo dah ka ti. An van um kho deuh lo, an van hmit ṭhan, an van um ṭhan, an khi pawl kha si caah kan cuai khawh ṭhan ahcun an van um ve te lai ko. Anmah tu kha an cuai kho lo le zeiti ṭha kan cuai khawh le ka hin an aw an te zong kan van ngaih cio te hna lai i a kan zohtu an ngaitu zong kha kan i lawm. I caan karlak te ah sia din zong na philh sual lai ko. Tu hi zingzing zong kha a tel kho lo caah ka te hin hi zel number te khi na hmuh ko ko. Zel number te hi kei cu ka ka thinlung te kha ki bu hmanh in khin ka zah cang i zel number ze ti ka thiam hau lo i ti ti hin ka thiam ka thiam ngai cang. Sa ni zel number te zong kan tial ko ko. Zel in kuat nan duh ahcun a tang te zong kha a kalmi te zong a um i ka te zong kan tar ko ko. Ca cun CDF Halkha Sport Team North America i zel kuat nan duh khan cun ka te um lengmang tete kha van share ka duh i Helen pa kan i ton lonak le kan i hmuh lonak sau na te ka hmun kan i ton ṭhan i ka bia ka van nolh ṭhan ko lai ko. Ar zuatnak hin na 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 um tikah hin ta bana bia atu CDF Halkha Sport Team zong siseh a dangdang tla au zong seh tlang an au lengmang malthal zong an cawk lengmang a zei paoh te khi an ti lengmang an thawhmi khi an thawhmi a kal a kal lengmang an cawk lengmang an thil khi kal lengmang ko ko. Hihi kan dothlennak pi hi caan cu caan mazah cu kal te lai ko. Op bana bia atu bantuk CDF Halkha Sport Team pawl nih tangka a hmuhmi khi ar in aa zuatnak hmun pakhat khi va cawl ko selaw plan pi khin ti ko khi bantuk pawl hna khi ta a va si kho hnga maw? A ruang cu mah a va cawk tikah khan ko group pakhat nih Khrihfabu pakhat nih bana bia atu CDF Halkha Sport Team zong nih tangka ngeihmi khan aa zuatnak kha ting hnih zong va si ting thum zong va si va caw selaw hmailei ruahchannak pi khan bana bia thlakhat thla hnih kum khat ca va rau lai nain a nek ra ṭhan hnga dingmi kha hmuhmi kha thla tim te hmuh lengmang mi a si lai caah kha kongkau he pehtlai in ar zuatnak kongkau he pehtlai zong siseh nek khi ar nan zuat tikah ar zuatnak si tikah nek khi a ra laimi a kumkum a ra laimi a plan pi khi caan saupi tiang khin na van kan share kho hnga maw na hmuh ve ning? Siseh mah kha na vun ka halmi kha ṭha taktak. E mah kha biapi ngai ah kai ka ruah lengmang mi si. E ka thinlung ngai mi cu kanmah kan pastor pa zong kan i ruah tawn le. E ar inn pakhat te tawi na vun chim ka duh mi cu tawi te ar inn te ar inn ti hlah. Siseh ar zuatnak te sa moi music. Just moi music ti selaw ar ar zuatnak hihi a biapi ngaingai hi Laimi hi i ruah palh zong a fawi i i ruah thiam zong a fawi. Zeiruangah ti cun ar inn ti ar zuatnak ti khan kan thinlung ah um colh le a ṭan ṭan lo ti tuak loin thil a tuahmi kan hung tam ngaingai tik ahhin a caan ahcun khi zaangfak pah zong khi an si ngai tawn. I sihmanhsehlaw ar inn cawk cu a ṭhatnak benefit cu zei a si ti ahcun US ram ah ekah ngei ekah bak in ngeitu minung Laimi nih kan si khawhmi kha number one ah kei cu a ṭha bak ti ka ruah. Zeiruangah Laimi nih Kawlram ah Hakha kan Hakha khualipi ah ekah pe 60 pe 80 inn hmun mat khi ai ngaih kho lo kan tam tuk. Cu lakah US ram ah ekah a zaza hna i ngaih i kha fawi an land kan i ngaih, property inn kan i ngaih, maw resident kan i ngaih, rian job kan i ngaih. Hmun hmun khat te ah vawlei kan i ngaih, inn kan i ngaih, rian kan i ngaih. Tikah family capo biatak an chimmi cu ar inn a zua deuhmi hi kan i zoh lengmang hna nupi dawh lawng te ngeimi an si. Nupi zam, nupi thuhnawh pi phun deuh in nan rak cawk rua ti hna an ti le capo biatak in. Le khakha ar zuat hi family ṭham hrimhrim a tam tuk. Fale i chip caan le nu le va caan family ṭham family ṭham ngeih a duh i dawt bak a duh i naihniam tein nupi le um ṭhit duhmi cun ar ar in cawk bak ding si ti ka ruah. I kha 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 ar inn kong te kha vun sta sia lo na ka halmi ah khan Ar inn ka ti lo, ar zuatnak ka ti. Si ar zuatnak maw? Sorry, bak si ka na lem tuk cang la. Na ruah na ruah ko si lo. Ar zuatnak hi Faam kan ti ko lai i hihi ka ruah tawnmi cu ka hawile dang zong hi ka hnih pah tawn hna i invest tuah si law upama minung pakhat nih ting nga cio hna chuah si law minung hra lak i tuai si law va si kho seh law uma mu tahchunhnak ka chim bia le ting sawm nga man nak i caw si law khet bak in i a bank in loan i kan hoi tuah tik ahcun 20% hrawng kha dawng pe chiah hau i 25 30% hrawng na kha dawng pe chiah au tikah 1 million ting hra hrawng hrang ka chuahpi ṭhiamṭhiam hau. Ting sawm nga man cawk duh ahcun ting hra hrawng ngeih a hau. Kha tikah ting sawm nga man pi bak kha khet bak in invest i tuah sila i tuai kho hna sila caw kho sila khikhi one flock ah one flock an ti lai mah nih cun kum khat ah khin khoh ruk hrawng khi zuat khawh si. Khoh ruk silo le khoh sarih kha zuat khawh si. Khoh khat ah khin ting khat le thong sawm thum hrawng hmuh khawh si. Khi ah khin expand khi a tawinak in ka chim si ahcun expand ah vai ah thong sawm khuasik caan ah thong sawm nga kal te ko sih. Thong sawm riat hrawng khi a lut kho dingmi khi si. Khi caah khin phaisa ngeimi na um ahcun a ti minung pahra hna vun i tuai i ting hra cio hna ngeimi um cu ting minung panga hna tuai ting hra cio hna ngeimi um cu khet bak in ting sawm nga man hna a thar bak mi cawk ahcun a mak tuk dingmi si invest a ṭha taktak ding si. Le cun khakha ting hnih thum te zin ngeimi ca ka vun chim si si ahcun upama ar in a thar deuhmi ting 20 le ting a man hrawng khi ting thum hrawng dawng in cawk khawh si. Khi pawl khi a vai ah khokhat an zuat ahhin thong sawm ruk hrawng area hrawnghrang khi zeimat phiat hlan bank payment a kal hlan ah hmuh khawh si. Bank payment a thong sawm thum le sawm thum le nga hrawng a kal le kha a vun tang min an vun theihthiam ko la 21 khuasik na khan cun tulio cu pro payment gate man a kai tuk tikah tluk pian tang lo. Sihmanhsehlaw long term planning in kan zoh sisi ahcun a ṭuantu khi thlakhat ah thong hra ah thong thlakhat ah thong thum in i pe seh law easy te na zoh awl tuk na zoh khawh ding mi si. Thong thum khauh ah thong ruk te ko si. Kha ah khin a rak tang mi khi ṭhal caan ahcun thong hra kan tan caan zong um lai, thong nga tan caan zong um lai i kan i mai na caan zong um ko lai. Kha na khan cun long term planning i kan ralkap pawl zohkhenhnak ding ahcun hihi chim ah a ṭha ngai ti ka rak ruah i ka lungthin ah ka ruah lengmang mi si. Mah ka khan a vun ka hal te ah khan upama ah tingthum na khang kho selaw caw selaw kanmah chung in hodah hngak zuam lai timi kha i kawl selaw a felmi minung tin hngah i ṭha tein tawlrel le tlangtlak ahcun khakha long term process ca income a ra peng dingmi ah khan a um kho ko timi te kha van chim ta ka van duh i tling hnga dik maw kai lawm. Se ka biahalnak na khen kho ngai te ka ruah a ruang bik kan hal duhmi cu online ka van thu pah hruahmah i cun an biachimmi te ngaih pah tik hna ah khan khi kan nusal ṭha kan pasal ṭha ka kip hmun kip Chinram cu a van kau ngai tikah mah CDF aho paoh CNA zong si aho paoh nih an herh bik cu zei kan ti lai hriamnam cu an pawcawmnak tukum hi mah cu kan si kan thil thuam zong a ṭha ti lo a ting ti lo hei ti pawl hna ka si a kum khat lawng kan kal rih caah kum khat hmanh a khan kha kan si cang ko long term caah khan kan tu kan dothlennak hi caan sau maw caan tawi maw tiah fiang si lo caah kan upa le te kan pa le te zong nih an ruah ko lai ti kha zumhnak cu ka ngei ko na te keimah ka thinlung a chuak i nangmah aa zuatnak kong kau he pehtlai in long term si ko hnga maw zapi tal nih ruah dah um kho hnga maw timi te kha ka van hal duhnak si ko. Ka lawm na ka lehmi ci chung te khan cun ka hin kan Laitlang lei mah treasurer hei ti bantuk pawl le dangdang pawl zong nih sia edit a kan cuai lengmang na a ra kho lo. Hi an van lut i makha kan mui cuang kho lo an ti. Hi makha an lut mi an um dek maw kan ralkap pawl? Mah khan mui cu cuang kho lo nangmah nih connect in a Facebook hna i a aw na na cuanter kho lai maw zeitin dik nangmah dai tu kha van tuan ka hing an mui lang kho lo cun aw zong lang kho lo. Kho. An nan video zong a ong kho lo mi to na na kho lo. Na duh le kan hnu lei bantuk Facebook khin le connect tu khan an mah lei mui cu a lang ko na ti hin kanmah hi cu kan hmuh ko an ti. Oh, anmah lei dry kha a connect kho lo, a mui lang kho lo natein nangmah nih zeitin na van tuah ve lo. Kan hnu lei bantuk a form in chon in aw theih bantuk zong kha na tuah khawh na duh le. Ka tu khi add ka tuah kho hna lo. An Ka van chawnh tuah hna lai maw? Chikkhat te minute pakhat tein. Silole Heilan pa amah siadin in khat khat te a van khat le a van kal ta ko. E caan khat te ka van um rih ko lai. Tu caan hi siadin i tlam ka rinh lai ka ti nain ani hi Bawipa cun kai ka tel ko lai ko. Nang le kei pero va thlorh ko sih bia bia van chim ko lo e kan i lawm. Atu kan zoh tu kan ngaitu zong nih ruah zia na van kan theih thiam lai ti zong kha van sawm kan duh fawn hna i rauh hlan ah atu hi zeidah kan can lai timi cu hngah cuahmah a si. Zeitindah naite ni nihin hna zongah Min Aung Hlaing nih a chimmi zong kha nan rak ngaih cio nan theih cio lai ti ka zumh. Cun ka dang hmun dang zong nih cun tlangau hmunkip zong nih mah pengtlang cio sakhuami zong tangka thawhmi le dangdang pimi zong kha hmuh le online rel cio a si tikah naite zong kha Helen pa a vairawng zongah nan khua in nan thazaang chuahmi zong nan au timi zong kha kan in theih hna ti. Cun a ra laimi caan ah hin ta nangmah na ke na ruah na hmuh ning ah hi kan dothlennak hi a va rau te rih lai maw? Hi a va rauh hnga ding ah hin ta zeitindah caan sau zeitin ti lai atu ramzam pawl India lei hna a zam pawl hna ning ca hna pawl ca khin tah zeitindah kan pal ti ni khua khang deuh hna selaw zeitindah kan Chin mino hna kan kan Chin zapi hna nih zeitindah thazaang chuah kho te ve hna uselaw panabia media lei zong hin te media lei zong hi mah hi zeitin dik nan tuan ve hau hei ti bantuk pawl hna zong khi van kan share ve ko tuah law media hi tampi an um pah cang. Cun media hi caan saupi a um ve tik caah tu CCNI on van chim ko ning law 2012 in derhmi CCN a si tikah caan saupi um tikah caan saumi chung khi a um pah len. Media cheukhat cu khat kum khat an um i khat kum khat an lo an thi ṭhan lengmang. Hi kong zong he van kan share chih ko law. Cun nangmah na hmuh ning ti tete kha nangmah na ruahnak tete kha atu ka biahalnak tete kha na van fiang lo ahcun van kan hal ṭhan ti law. Pehtonh in ka hal lo na te huap pin ka van hal ko ko. Se se kha ka ku Jacob pal vun hal mi kha a thuk kau tuk mi si kei ka phat ci zong phun ngai cu vun si lo ngai nan keimah koi hmuhnak in cu tutan kan dothlennak hi cu aho cio paoh nih kan thlacamnak ah sau tuk cu kal ti hram hlah seh ti kha Pathian sin zong ah thla kan cam i tuante ah hi kan dothlennak hi dih hram ko seh ti kha kan mipi kan thlacamnak cio zong a si lai tiah zumhnak ka nei. I a ruang cu sau tuk kan kal ahcun zei dirhmun dah kan phat lai ti hi cu nan vun ruah nan vun chawt thiam ngai ko lai i sinain khakha kan cachiatnak lai kam deuh lei ah a lawh lai caah khan tam tuk chim lo ah a ṭha rua lai ti ka ruah i media lei kam hin cun tulio ah hin media hi a herh tuk fawn a herh taktak mi a si fawn nain a herh tluk in a herh lonak zong kha um hoi. Keimah ka hmuh dan mu thiang te chim ah. A ruang cu uma kai kuar lo ngai mi cu media zong si theng lem lo in va kal duak zau i India Mizoram hna va tlum mi mah Facebook page lam hnan live hna va thlah i ti va caw nge khi kai khi a vai comment in van comment na i a ka te khan nan tuah ding si lo vun ti khi ka cak ngai hna nain vai ha ai kan vun kan kan vun ka leh chan tikah ṭha la lo ka ti la kai sup tawn a ruang cu mi nih khin langhter an duh lomi thil zong a rak tampi um i mi personal ruahnak anmah i an sining identity anmah sin i nawl halnak zong um lem lo pi hna khin kan thlah top i kan hluat top mi hna khi a rak ṭha tuk rua lo ti khi ka ruat. Cun kan himbawmnak ca zong khin tlawmte cu dot deuh rua ti ka ruat i tu bantuk i media nih thawng hmaan thawng dik a herh tinak bak i ralṭha tein ralhmun zong an kah lio zong va zulh ve video zong va zaih ve lai zong va thlah ve ti ṭung lo ah khan cun vai ah tlawmpal te kha cu van i sum ṭhen deuh a ṭha ko hnga lo maw? Cun tu bantuk i thawng dik thawng hmaan kan theih khawhnak i live hna nih kan thlah piakmi le hi bantuk in tlang aunak hna nan vun hmanmi media tu hi cu kei cu hi bantuk media um lo zeitin dah rian kan ṭuan khawh lai? A ṭha tuk a herh tuk ti te kha keimah leh khawh tawk si ko seh. Kan ralkap pawl zong vun kan ṭhutpi tikah mah zong caan la an duh lai kai lawm. Seren nang ma caan kha kan pek colh ah kan anmah kha caan vun pe ko la ka lawm tuk. Helen pa le Ku Jacob pa na van kan talpi kan i lawm. Kan ralkap tam nu tam nawn an rak lut lai kan ti nu bawi nih a van kan lutpi an line zong ṭha dek maw? Nu bawi hello hello van kan ti piak tuah na aw kan van thei kho hnga maw? Na na form kha hei rak thanh law. A aw kha van mio i a van tlau a van her pa ko hi. A si hrim. Caan karlak tiah lunglawmhnak ka van chim ta lai i atu ah hin an lut ko na te an van lut kho hna lo i Atu hi lunglawmhnak bia ka van chim lai. Kan i lawm tuk timi hi Bualtak kan unau hna nan lung nan cung i kan i lunglawmhnak hi ka chim lengmang a si si ahcun khuadang hna nih hin a hleihlawk hna an thin hung sual hnga maw ti zong ka van phang pah. Sihmanhsehlaw tuzaan ah hin Bualtak kan unau hna nih eh van ngah ti. Nu Bawi chikkhat te mu lunglawmhnak bia ka van chim lawlaw ta lai i tuzaan ah hin tlang kan aunak ah Bualtak khua i ummi kan unau hna nih zaanghlei nan van cawi ṭhan i tu thla kan hnu thla hin nan re thei taktak. I kan hnu thla deuh tu thla zong ah khan dollar 20,000 cu thazaang na rak kan chuahpiak cang i tuzaan zongah pakhat hnu pakhat ka van chim lai i Johan Lian Bualtak khuami nih CDF Hakha dirkamhnak hnga ding caah dollar 100 na rak rawnmi tlamtling tein kan hmuh. Cun uh, atu hi kan ralkap hi ka hmun ah nu, nubawi zong um i amah zong nih uh, atu hi fur a van lut cuahmah lio cang i mah ca hin mu ka cawknak zong a herh lai tiah a ti caah mu ka cawknak ding caah tiah tiin uh, Tial Thang Ṭial Mang, Pu Ṭial Mang nih muka cawknak hnga ding caah dollar 100 na rak rawn, kan rak hmuh, kan i lawm tuk timi te van chim ka duh. Culawng cu si rih loin Bualtak khuami kan unau ṭhiamṭhiam Bawi Lian Thawng nih dollar 100 na rak rawnmi zong kan rak hmuh, kan i lawm tuk. Cun Pu Thawng Za Mang zong nih CDF Hakha dirkamhnak hnga ding ca tiin dollar 300 nak rawnmi zong tlamtling tein kan van hmuh, kan rak i lawm taktak. Cun atu kha a donghnak bik ah Pu Ram Hei Bualtak zong nih dollar 200 na rak rawnmi tlamtling tein kan hmuh timi zong kha van chim ka duh fawn. Cun Pu Za Bik nih Zenkuan zeimawzat cawknak zongah santlai ve seh a ti i dollar 150 na rak rawnmi zong kha tlamtling tein kan van hmuh timi te kha hika hmun in van chim ka duh i tuzan cu Bualtak kan unau hna nan cungah kan i lawm taktak kan kut zapei vun beng ta hna usih. I Atu ah hin Bualtak kan unau hna nih hin zaanghlei taktak nan van cawi i a cheukhat nih cun dollar 100 200 hi ka chim ko a si si ahcun dollar 100 hi kan herh lio bak ahcun kan herh ti lo hnu dollar 1000 nak an man ngei deuh. Mah caah dollar 100 nih hin cun kan ralkap hna caah thil tampi a ṭhathnem hna. I cucaah cun nihin ni caan ah Bualtak kan unau hna a hleihluak in zaanghlei na rak kan cawipiak lengmang mi cungah kan i lawm tuk. Bawipa tu nih lunun ngandamnak an pe ko hna seh. Nu Bawi, na line kha a van ṭha cang maw zaangfahnak tein hello hello na van kan ti piak kho hnga maw? Hello, hello. Eh, a van ṭha ti. Nu Bawi, atu kha kan van i ngei tuk na tein tuan ah nan van lut kho lo i atu hi zeidah nan lawh, nan dirhmun? Uh, line ha a ṭha maw? Breakfast na nan ei cang maw? Uh, atu hi uh, zei dirhmun dah nan dir? Oh, uh, line zong a ṭha pah ko cun breakfast zong kan ei cang kan dirhmun cu tu lio cun a ṭhat lio si ee. Atu kha nang kha uh, khoi B2 man a si, B3 man a si, B1 man a si. B1 ka si, B1. Oh, B1 a si ti, siseh, siseh. Atu hi fur a tla cang maw? Atu lio ah hin camp um hi zeidah atu lio te hi a har bik? Nan me maw thaw lo bik? Asilo a si ah nan khua maw sik? Asiloah ruah maw sur cang zeidah a har bik? Atu lio a har bik cu thli a hrang pah, zinglei kan thawh ah khan a kik pah. Zanlei hrawng zong kha a hei kik pah i chun ah khan cun a lin ngai. Khi a ya ti u tu he a a a simpi lo ngai khi si. A si hrim. Atu kha tah ral lei in an van in naih cuahmah hna ti thawng kan theih i cucu kahnak hna um maw atu lio hi? Nizan ah Bungzung ummi ralkap pawl lungcawi lei ah an rak ra ti thawng kan theih. Cu khawh cun hmundang ka dang lei zong in ralkap an rak lut ti thawng kan theih i cucu atu hi an i kap maw? Atu hi zeidah nan lawh? Camp ummi hna tah nan him maw? Aw, atu cu kan nih B1 cu kan him lio seh. Uh, Battery lei thawngpang kha cu a fiang in ka thei kho ve lo. Kanmah B1 cu tu lio cun thawngpang ṭhat lio seh. A si tak si tak. Atu ah hin ramchung ramleng in nan thawng nan pang tete hi kan van theih lengmang i nangmah pumpak in ramleng i a ummi hna Lai hna chiat sual ah mu na siaherhmi, nan herhmi, nan dirhmun, nan sining tete pawl kha chim na duhmi, na duhmi paoh nangmah nih na serem ning tein van chim hnik atu ah hin. Dirkamh kan herh zungzal ko, macu kan herh, macu kan herh, lotion kan herh ti bantuk hna, ma cun ṭamhnak makeup zong kan herh hei ti bantuk hna pawl nu dirhmun in nan herhmi te kha vun kan chim hnik tuah tu hi. Nu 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 in kan herhmi cu atu ram ramleng nih a kan dirkamhnak cungah hilan a kan dirkamhnak cung zongah kan i lawm. Hi hnu zongah lung, lungsau tein a kan dirkamh peng khawhnak lai kha nawl le bawmh hal kan duh hna. Cun nu nih kan herhmi cu ka ramtang kan um tikah khan kan tak zong phi ba khan fur a tlak lai tikah khan a dang dang te hna kha kan mu ka tuktak but kanan a saumi tuktak kha kan herh. Ke nu cu khi fur chungah khan fur cu ruah sore cangvat te hna kha a hei tam tikah khan cangvat kai lo nak ding kadan saumi pawl kha kan herh chih. Nubawi kan van i lawm. Nang khatlei ah atu zong hi kan ralkap a si vemi amah hi ṭha ṭhi tein ka thei lo na tein hin amah le mah theihternak a van tuah ta lai i Mai Teresa nangmah le nangmah theihternak vun kan tuah piak ta. Ka lawm. Keimah ka min cu Mai Teresa ka si, B3 in ka si. Oh, B3 in ti ko. Eh, sitak sitak. Atu hi line nan van lut kho lo i messenger tu in mipi sinah bia kan van hal ko lai i atu zong kha nubawi van lut ve i makha nubawi zong a van chim. Atu lio ah hin fur kan van lut cang la va si kaw. A buaktlak in kan ralkap hna nih cun a bik in nu hna zong nih hin atu fur kan van luh lai tikah hin zeidah nan zenh bik, zeidah nan herh bik, zeidah nan har bik mi si ti bantuk tete pawl kha serem tein i hnawh loin kan mipi sinah na van kan chimpiak kho hnga maw? Kan i lawm. Laitlang cu kan lam kan lam hna ṭha lo, kan umnak hna muka hna hi ruah hna a sut kho. Eh, a si khawh a si khawh a si ahcun nu nih kan herhmi ti nain kanmah battalion pawl nih kan herhmi eh full full pi ah i denh khawhmi butkeden hei ti bantuk te makhan muka macun tlamphio macun muka ti cu i hruk i hruk in i hrukmi kha bantuk hna kha kan herh deuh macun mah cu si rih ko seh. Kan bia lakah maw cu muka kong cu vun in hal ning seh law angki muka bantuk a si ah a khuh khuh in muka a si ah zunkhat ah zeizah dah an hauh? Hika hika lei hin cun muka a ṭhami hi cu 20 hrawng kan phan ve. Aw. Thong 20. Aw. A si tak. Maw cu angki ma si asiloah a khuh khuhmi phun kha ma si? Angki hi cu private mah single te cycle i citnak ti bantuk lawng khin a ṭha. Ma cun a khuh khuhmi ti cu angki bantuk khi si ve ko nain cycle cycle cungah khan khualtlawnnak a sinpi deuh kan thil hna kha a cin lo. Oh. Mah pawl kha mah pawl kha thongkul si ti kau. A si tak a si tak. Mu cu a si sim kan van i lawm kan van i lawm. Cun muka cu atu cu emergency in nan van herhmi si angki cu cun nan thlam hei ti bantuk nan riahnak hei ti bantuk ah hin tah zei bantuk pawl dah nan van herh bikmi pawl an si? Kan thlam ah kan herhmi cu atu he kan nih thlam ah cun muka he Korea Korea an an chuahmi muka a pia yong pi khi kan i kan i cih hna. Panga kha kan i chon hna. Cun kan chan pio hna hi a cheu cheu ruah a tlawmpal a van su kan cu sut hna pah e muka le chan pio cu kan herh. A si tak a si tak a si hrim. Cun atu zan hi nu nan van nu deuh kan van in sawm hna i nusal ṭha hna. Hi ta kan nusal ṭha hna hi ta meithal nan i tlaih ve maw aa tlaihmi an um ve maw zeidah nan lawh? Kan i battalion chung hin cun aa tlaihmi cu kan um lo. Natein a herh si cun tlaih khawh kan i zuam ko lai. A kap ta nan kap bal ma ei? Kan kap pah tawn ko. Eh, siseh, siseh. Cuti si ahcun kan van i lawm tuk. Atu zan zong ah hin tlang kan van aunak zong ah hin muka cawknak tiah khi thazaang a rak pemi tete an um pah len. Cun a dangdang nanmah ca tlang kan aumi si bantukin atu zong kha Pu Paul Tluang peng le chungkhar nih Bualtak khuami nih atu CDF Hakha nanmah kan ralkap nusal pasal ṭha hna dirkamhnak hnga ding caah dollar 500 a van kan hlut i tuzan i kan aumi vialte hi cu muka cawknak lawngte kan hman lai i muka angki cawknak lawngte kan hman lai i cucun mah kha a biapi deuh in kan nu pawl caah kan rak hman te lai i mah kha tuzan i atu i tlang a kan aupitu Pu Paul Tluang Peng a si i amah hi Zokhua Area Organization USA kan president zong si tuzan tlang au a kan bawmmi zong si kan van i lawm tuk tinak hnga ding ca kan zapei vun beng ta na si nubawi nangmah le keimah tal vun beng to si. Okay. Mai Teresa van kan umpi ta rih ko chikhat te cun nubawi ka van hal ve ta lai mu. Nubawi, atu hi kan aw na van thei kho maw, lai van ṭha maw? Na aw na van phih rua. Aw, aw, holh nga cang. E, e, siseh kan i lawm. Nubawi van hal ka duhmi cu atu ah hin dothlennak ca dingah nun nan i peknak hi a sau pah cang i atu hi a kum tluk a si cang. Hihi zapi zaran nih cun kumkhua in mino nan si rih caah nan harsatnak a tam caah hin nan lung a dong pah cang men lai, nan tha zong a chia pah cang men lai ti bantukin a ruatmi zong kan um. Cucu nan sining taktak te khi van theih kan van duh i nihin ni caan ah nan lung hna a zor maw? Nan tha hna chia tuk maw? Mipi nih in dirkamhnak hna zawn ah hin an na kan dirkamh lo tuk ti bantuk in chiatnak hna nan ngei maw? Atu hoi hna nu le pa inn kan ṭin cang lai ti bantuk thinlung put ruahnak le cun atu hi Malaysia kan kal tak ah ṭha ko lai ti bantuk nan ruah caan hna um maw? Nan dirhmun te kha vun kan chim hnik tuah u law. Kan atu tiang ahcun kan lung cu dong lo, kan lung ṭhawng rih ko. Dothlennak kan i pek ahcun kan dam le kan kan vei ko ahcun a dih dong tiang kan i pe lai ti cu kan ruahnak cu si ko. Cun mipi hna dirkamnak cungah kan lung zong zor lo tu tiang ahcun ṭha te khan a kan zohkhenh i a kan bawmhchanh i mipi cung zongah kan i lawm. A si tak, si tak. Cun tah atu hi tah nang tah meithal hna naa tlaih bal ve ma? Mei meithal ngaingai cu kaa tlaih lo. Oh, a si tak, si tak. Tindan, tindan ta na awng maw? Aw, tindan ka awng. A si tak, si tak. Tindan nan tuah tikah hin nu le pa hi nan i dang tuk maw? Nu hi nan ṭhawng ve ko tiah dah na ruah? Kan i dang ko lo, kan kan tuah khawh to kan cun kan tuah ko dah. Pa nih an tuah khawh mi cu duhsah te cun kan tuah khawh dih ve ko. Oh, kan van i lawm tuk, kan van i lawm tuk. Tuzaan i tlang a kan aupi mi hi Pu Pu Paul Tluang Peng a si i tunai kha tlang kan au pah zong ah khan dollar 500 amah lila zong nih a van kan hlut ṭhan i kan van i lawm tuk i ka amah zong nih a si herhmi biahal ding siseh thazaang peknak ti bantuk siseh herh ning in caan ka van pek ve ta lai. Helen pa atu ah hin ti ka hin kan van au kho dih hna lo a lut kho lomi zong um caah khan Mai Teresa le atu hi nubawi hi a kan telpi i an i ngaih ko hna. Nangmah nih na siaherhmi biahal na duhmi tete hna zong van hal ve hna law. Siseh biahal ding ngai ngai hi ka ngei tuk lem lai lo. An cung tu ah lunglawmhnak te ka khat hnih te van chim ka duh i kan far le tete kan nusal ṭha tu bantuk in ram le miphun caah nu le pa innchung tang te ah ṭa le sin te ah hawi le kom sin te ah ram ṭha kal duh zong ah kal khawh tuk ve ko nain ram le miphun ca nu te nan si nain cangvat zeitluk in dah pa hmanh nih kan ṭih. Cu lak te ah hi bantuk tein kan ram le miphun caah nun nan pekmi kan in hmuh tik hna hin kei cu ka nun na celh lo. Le upatnak sang bik kan pek hna Pathian tu nih ngandamnak in pe hna seh law nan timhmi nan saduhthahnak kan ram ca i thazaang nan chuahnak nan nun nan thapnak hi Bawipa zong nih nanmah nu hna hrimhrim hmang hin Bawipa zong nih rian ṭuan seh law a rauh hlan ah nanmah hmang hrimhrim in teinak Bawipa nih kan pek piak ko seh ti kha van chim te ka duh i kai lawm taktak upatnak sang bik kan in pek hna. Lai nusal nan sinak zeitik hmanh a tla hlah nan ral ṭha ko. Zei ruangah Bawi Pathian mi miphun kan si. Pathian fa kan si. Pathian minung kan si. A ralchia ding kan si lo. A ralṭha ding kan si. Cucaah cun Pathian fanu Chin miphun, Chin nusal, Chin nusal ṭha nan si bantukin ral rak ṭha ko u. Nan tha rak chia hrimhrim hlah u. Ramdang ummi zong nih kan in dirkamh hna. Thlacamnak an siseh, a zeilei paoh in a herhnak ning paoh in kan in dirkamh ko hna lai timi te kha vun chim tak te kha ka vun duh i cu vial cu ko seh law va hal ding tu kha cu kei ka vun hal lem lai lo kai lawm. Siseh kan van i lawm tuk. Nubawi keimah nih ka van in hal lai i atu ah hin kan ralkap hna nan cawl nan caknak ah aa khawng aa hliammi tete zong an um. Cun khatlei ah nan ṭa le si hna seh, cukhawh cu kan ralkap hna zong ral a umnak hmun ah ral tuk ah an van kal tikah hin camp i a ummi lei zong nih hin nan thin a phang cem lai. A kalmi zat zong hi an rak kir te hnga ma ti bantuk thinlung put ruahnak zong nan van ngei kho men mi si. I atu bantuk i dothlennak lamthluan nan kalnak ah hin kum khat hrawnghrang kal si tikah khan mu a tawinak si loin zei khi dah a har bik, zei caan te khi dah a har bik. Tahchunhnak ah rawl ei awk, rawl nan ei caan khin nan kam thawt lo caan khi maw a har bik, tindan nan tuah lio khi maw a har bik, asiloah nihin ni caan ah hin khi ram ram ramtang i um kha ma a har bik, zei khi dah a har bik timi te khi na van kan share kho hnga maw? Kan um chungah a har bikmi cu kan dam lo caan le inn lei kan ngaih caan ah khan a har bik ko. A si hrim si hrim. Uh, a si hrim inn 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 lei a har bik ti ko. Cun zeilo ta ei le din ta a har maw nan khi meh nan meh hna ta a thaw maw? Kan meh cu tu tiang ahcun thaw ko kalape le meh dang um lo zongah kalape le ngapih um ko e. Oh. A si hrim. Mah cun tah atu dothlennak ah hin tah nanmah hrimhrim zong nih hin hi ralkap pawl hi ralhrang pawl hi kan tei hrimhrim hna lai tiah atu hi nan zum ko lo maw? Zeitindah nan ruah ning si? Zum. Kan van i lawm, kan van i lawm. Kan mipi hna zong tlawmpal te nihin ni caan ah van sawm kan duhmi hna cu Dollar thongkul hna cu atu lio ahcun fang 12 fang 13 te khi si. Mah caah zakhat zahnih ti bantukin kan chuah khawh a si si ahcun kan ralkap hna minung pahra 15 bak hi angki cu cawkpiak khawh hna si kaw. Hika hmun ah tuzan i tlang kan aunak hmun ah a kan ngaitu hna zong kan chim bantukin ṭhal kan van kal, atu ah khuasik kan van lut, atu fur ah kan van phan ṭhan cang lai caah khan zaanghlei cawi khawh rak i zuam law tuzan i kan hmuhmi vialte hna hi kan ralkap hna muka angki cawknak hnga ding caah kan hman lai caah thazaang zong van kan pe ve u timi te zong kha hika hmun in van chim van langhter ka van duh ṭhan. Uh, Mai Teresa tlawmpal te ka van in hal ve lai i nangmah zong nih van kan let ve law. Uh, atu lio ah hin uh, ramleng i a ummi kan mipi hna sinah uh, Hakha CDF nusal ṭha pakhat dirhmun in zei bantuk biacah dah na kan duhmi um? Zeitindah in dirkamh hna uslaw ti nan duh? Cun zei bantuk khi dah in theihthiam hna usilaw ti nan duh timi te kha nangmah zong na van kan chim kho hnga maw? Ka lawm. Kan mipi hna sinah lunglawmhnak a voikhatnak tiah thla na kan campiaknak thawngin atu tiang hi kan him, kan dam, thazaang na kan peknak thawngin kan ṭhawng, kan i lawm tuk. Cuvalte, tlawmpal te mipi sinah theihthiamnak hal ka duh cu kannih cu CDF kan si, mipi nanmah ralkap kan si bantukin nanmah le na kan dirkamh lo le nanmah nih na kan ṭanhpi lo cun Kannih cu a kal khomi kan si lo caah na kan ṭanpi rih naklai kan in sawm hna. Cun ralkap kan si bantukin kan uniform tete kha khuachung ah tlawmpal te kan i hruk zongah khan rak kan theithiam piak u. Zeiruangah uniform timi cu mipi ca i pihhngat kan ti lai Kawl holh in kan van i hlan ahcun pihhngat kan si caah mipi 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 ca i ral mipi i ralkap kan sinak cu kan uniform le kan meithal hna hin A theih caah khua chungah kan i chawh kan i leh tikah rak kan rak kan theihthiam thiam piak aw. Cun nan fale kan si ko, nan chungchuak nan fale kan si ko caah rak kan ṭanpi rih aw. Kan chiatnak lawng hi hmuh loin kan ṭhatnak kan chiatnak zakhat chungah hin kan ṭhatnak pakhat tal rak kan hmuhpiak hram maw, rak kan ṭanpi rih aw tiah chim ka duh ka lawm. Si hrim si hrim. Uh, na van chimmi kha fiang deuh vun kan chim law atu bantuk caan ah hin uh, khuachung ah cun ralkap pawl an um lengmang ti si kaw Wasung he cun uniform he cun khuachung cu nan lut ngam tawn maw nan lut tawn maw? Emergency pakhat khat a si deuh si a si ahcun uma khin meithal hna kha ap a kan duh lomi hei ti bantuk pakhat khat a si ahcun uniform in kan kal hnawh hna i meeting hna kan tuah tawn. Ah. Eh, mah caan ma cun tlawmpal um, mino kan si bantuk in a chit ngaimi zong kan um i chit ngai lomi zong kan um. Mah kha chit ngai lomi nih tlawmpal te uniform i hruk tawk lo in khua chungah cycle cian nawn nih van mok ah khan cun nu le pa bia kha kan theih pah tawn bantuk kha si. Aw, a si hrim si hrim. Na chim duhmi cu ramchung ummi nu le pa nih hin kan ralkap hna nan sining nan dirhmun a herh caan i uniform he khuachung nan luh caan tikah rak kan theihpiak hna seh, na kan theihthiam piak hna seh ti kha na van chim duhmi si ti ko. Aw, si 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 aw. Aw, ramleng mipi sin zong hin lunglawmhnak bia nan chim lengmang kan i lawm tuk. Sihmanhsehlaw kanmah tu nih hin nan cung tu ah hin lunglawmhnak biachim ding hi leiba tampi kan ngei. Uh, nannih cu nun pek in rianṭuanmi nan si caah kannih cu kan chaw le kan va te lawng hin kan rak in dirkamh khawh hna caah khan nan cungah hin kan i lawm deuh timi te zong kha van chim ka duh i atu ah tuzan tlang kan aunak ah hika hmun ah Helen pa zong keimah nih ka van hal ve lai i Helen pa tu ah hin lai kan ralkap nih a van kan chim bantukin hin kan ralkap hna hi harsatnak lungretheihnak tampi an um. Cu pinah hin kan ralkap hi a zaza an si i zakhat chungah minung pakhat nih thil an tuah sualmi tete zong khi um ve. Khati khan mipi nih khuaruat rat loin kan sam kan dawimi hna tete zong khi a tam ngaingai. Online chan cu si ko phone in catial khawh tikah mah kong he pehtlai in kan thi kan sa, kan fa le kan far le kan chungchuak fa kan ralkap hna an si ko caah hin zeitindah hi kan kan mipi hna zong nih a dirkamh zia thiam hna usih ti bantuk tete kha mu nangmah nih na sia herhmi tete kha kan mipi sinah na van kan chimpiak kho hnga maw? Tundo in na van kan chimpiak i fianghlang tein na van kan chimpiak phun khan van kan chimpiak ṭhan tuah law kan duh ko. Siseh siseh ah ka lawm. Ah hika kan miphun caah ral kan ralkap kan ralkap upatnak kan in pek hna. Hi nan nu le nan pa le nan miphun hawi nih hi tluk i nunnak nan pek i thihnak rika ah nan um cuahmah bu zongah hmuhthiam lonak tete zong an rak an hmumi nu le pa le miphun hawi zong an rak um rih zong cu rak kan ngaithiam hram ko u timi te zong kha nan sin zong ngaihthiam hal kan in duh hna. I mipi zong nih hi lio caan hin kan hngalh taktak dingmi cu an duh le khuachung khat zong i chawh ding si ko. Zei ruangah kan mipi ralkap an si. Cucu kan i uar thla ding an si, kan dirpi ding hna an si ko lo maw? Zei ruangah dah uniform ah an i chawh zong ahcun zeidah kan va i kan va i soi len ding si maw? Kan va i thangchiat len ding hi a si hnga maw? A kan that cuahmah i kan biaknak zong hrawh dih a timi, kan sa zong ei dih a kan timi, kan inn lo zong a khang dihmi ralkap vial uniform ah an i chawh ah zei kan ti ngam ṭung hna lo. Zei ruangah dah kanmah ralkap a simi hi cuticun kan ti awk hna hi a si hnga maw? Cucaah cun kan naule te hi a zei lei kap paoh in fim tu a hau i zer tu a hau i a ruang cu a maka bak ah a sa a sur salai singpi ah a fawinak in cun hawikom bantuk in kan um cuahmah lio i naihniam tuk ngamsam kan um tik caah ralrin te tu cun thapek thiam le huhphet thiam le zohkhet thiam kha cu i zuam ko hna usih law dirkap ko hna usih ti te kha van chim tak te kha ka van duh ve mi si kai lawm. Helen pa kan van i lawm tuk. Atu hi Mai Teresa hi caan ka van pek ṭhan ta lai i amah hi an line ṭhat pah lo caah khan kan mipi sinah Mai Teresa atu hi kum khat zong kan van tling luklak deng cang. Culawng cu si loin atu ah hin fur zong kan van lut cang lai. Ralkap pawl zong nih khan atu kha an van in naih cuahmah hna. Hmunkip kakip ah kahnak zong a chuak kho. Cucaah ramchung le ramleng a ummi kan mipi hna sinah biacah na duhmi te kha serem tein na van kan chimpiak tak lai kan van in sawm ta. Ram ram ramleng ummi sinin bia ka cah siseh, ramleng ummi kan nu le kan pa phaisa thazaang siseh, thlacamnak thazaang na kan bawm kan i lawm tuk. Hi hnu pinlei zongah kan bawm rih u. Nanmah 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 tal lo cun hika lei hin zeihmanh kan si kho lo caah nanmah thlacam piaknak kan herh, nanmah bawmhnak kan herh ko. E Thlacamnak le thazaang lei in nannih na kan ṭanpinak ah kan sawm hna. Cun ramchung ummi kan nu le kan pa sinah nan fale hi rak kan zum bak ko u. Rak kan ṭanpi fawn u. Cun kan i timhmi cu kan phanh hrim lai, kan awng hrimhrim lai. Cun atu kan sining ah cheukhat cheukhat ram chungah cheukhat khua cu ram chungah nan a zaammi an um. Nan umnak hmun kha tam rak kan bawm rih u. Nan fale te kan kah kan doh lio ah atu lio zong ah kan hon hnawh lio si tikah khan nan thin rak phang tuk hlah u. Macun thla rak kan campiak peng u. Rak kan bawm peng ko. Disco. Mai Teresa kan van i lawm. Mai Teresa nih a van chimmi chungah pakhat te ka van duh ngaimi cu kan ralkap hna hi Pathian nih a zaangfah hna i cacawngmi tampi an um. Kan ram le kan miphun ṭhihruai khotu dirhmun tampi an um i kan mipi hna sin zongah an chim tawnmi ka char khawhmi cu kan zum ko u, lungawṭawmnak kan ngeih hlah u ti an chim tawnmi te hi a si. I an cung zongah kan van i lawm. Nihin ni caan ah kan ralkap hna nih ralṭha tein kan zum ko u, kan dirkamh ko u, cun lungawṭawmnak kan ngei hlah u an timi hi mipi kan thazaang taktak a si ve caah Mai Teresa le kan ralkap hna nan cungah kan van i lawm tuk. Nu Bawi kei nangmah zong kha caan kan van in pe ta lai i nangmah nih atu lio i nanmah Hakha CDF a huap in ramchung nan cawlcanghnak ah siseh ramleng i thazaang petu hna sinah na siaherhmi na duhmi paohpaoh lunglawmhnak bia kha cu chim duh ti hlah. Lunglawmhnak bia a si lomi thlacam cah na duhmi siseh, nan herhmi siseh van chim u law tuan deuh zongah khan nu hi zei kan ti lai nu phung kan hngalh tik zongah kan harsatnak tampi um tiah tuan deuh zong a rak kan chimpiak bal. Culawng cu si loin lotion zong kan herh, lotion ti bantuk te zong kha kan herhnak caan tete zong hi tampi um ti bantuk kha an chim. Khati nanmah nih nan chim lo si khan cun mipi lei nih hin nan herhmi khi a te sei kan thei kho lo. Rawl ei awk, zen le kuang meithal ti bantuk tiang lawng kha kan ruah khawhmi si caah khan ralkap nih nu a si a pa a si ah a buaktlak in nan herhmi te ummi tete zong kha pumpak zong in thil a ti khomi an um. Chungkhar zong in a ṭangmi an um, khua le ram zong a ṭangmi an um caah atu bantuk te nanmah nih nan chimmi cungah hin kanmah lei zong nih a cawlcangh zia kan thiam. Fur a phan cang lai ca i muka angki kan herh nan timi te hna pawl zong hi thil biapi ngai si a ruah awk kan rak theih lomi a si caah khan atu ah nangmah nih na chim duhmi kha mipi sinah na van chimnak caan si lai. Caan kan vun pek zalong tein. Nu nih kan herh hlei mi ti ahcun atu atu ah kan herh khunmi cu fur a tlak cang lai tikah khan ruah ruah kan din lonak le kan kan zawt sualnak hnga lo ding caah khan atu fur chungah hin kan herh cemmi cu muka tuktak le sii khi damlo ca nih hman ding pawl caah khan sii sii pawl kha kan herhmi cu si ko. Sii le ai ti ko. Uh, Nubawi sii le ai ma na ti duhnak si tu kha. Na aw fiang lo loi. Eh, sorry si. Atu kha i thlopbulnak sii le ai ti bantuk zong kan herh na van ti maw tu kha? Uh, Si. Si le ai van ti ko kha. Eh, si le ai siseh. Kan mipi zong nih kan si le ai tete kong he pehtlai in an van theihmi kha thil ṭha ngai si. Nubawi kan van i lawm tuk i ti. Tuzaan hin tampi luh nan rak i tim ko na tein a lut kho lomi nan hawile tampi an um hna i Zarhpini zan tu ahcun Zoom tu in kan rak tuah te lai nanmah pawl luh fawinak hnga ding caah Zoom tu in kan rak tuah lai a rak fawi deuh lai i mah tik tu ah khan zarhpini zan tu ah tam deuh in na van kan chimpiak te lai i tuzan nan van luh khawhmi cung zong ah khan kan rak i lawm tuk i a donghnak bik nanmah nan um lio te ah thawngṭha pakhat thanh kan duhmi te um. Cucu zeidah si ti si ahcun Dallas Fort Worth area i a ummi Hakha peng hawikomhnak HPH kan timi nih hin CDF Hakha kan ralkap hna ca tiin hawikomhnak an ngei, lentecelhnak an ngei. Mah an hmuhmi chung tein cun Dallas Fort Worth area Texas i khuasami Hakha peng hawikomhnak bu nih CDF Hakha dirkamhnak hnga ding ca tiah dollar 8300 thazaang a kan chuahpiak. Kan i lawm tuk. Kan kut zapei vun beng ta hna usih. Atu H, HPH nih Malaysia lakah cun kan ca le kan peng le kan tlang ah rian tampi a rak ṭuanmi an si. US ah hin HPH hi a nun le a thih zong hi kan rak thei lo. Cu lio ah Dallas Fort Worth area cing ding an si. HPH nih lentecelhnak an hmuhmi chung tein dollar 8300 cu kan ralkap hna caah i pe ko seh tiah an ti. Hika hmun ah petu kan unau nan cung zongah kan van i lawm i van chim ka duhmi cu dollar 8300 hi atu lio hoi hna cun battalion pakhat khi thlakhat chung bak a cawm khawh hna. I cucaah cun nihin ni caan ah atu bantuk tein battalion pali kan ngei i cu battalion pali caah cun battalion pakhat i a ummi kan ralkap vialte thlakhat chung bak a cawm khawh hna mah phaisa nih hin mu. Mah caah nihin ni caan ah a khua zong in siseh, cun nihin ni caan ah meithal hriam cawknak hnga ding caah phaisa tampi kan chuah na tein kan ralkap hna an ei an dinnak caah hin khi khua kan ruat lo. Meithal lawng zong in hin a si kho lo. Cucaah cun an pawcawmnak hnga ding ca zong hin mipi nih thazaang chuah hrimhrim kha kan herh fawn. Mah caah nihin ni caan ah kan mipi nan sin zongah van sawm kan duhmi hna cu meithal ca i thazaang kan chuah bantukin kan ralkap hna pawcawmnak hnga ding caah thazaang kan chuah tawn lengmangmi, zaanghlei kan cawi lengmangmi kha i daithlan khawh kan si lo timi te kha van chim ka duh i Dallas Fort Worth area ummi Hakha peng hawikomhnak bu nan cungah kan i lawm tuk timi te kha committee aiawh in van chim van langhter ka duh. Cun atu zan hi hika hmun i kan sawmmi Helen pa cungah kan i lawm. Helen pa lawng si loin tuzan hi Bualtak kan unau hna zong biatak tein thazaang na van kan chuahpiak. Lunglawmhnak bia van chim ka duhmi cu Biak Lian nih Hakha CDF dirkamnak hnga ding caah dollar 100 thazaang na rak kan chuahpiak ṭhan. Nang hi cu tlang kan au fatin ngawt in zaanghlei a kan cawipiaktu thazaang a kan pe zungzaltu na si i dothlennak a dih tik zong kan i philh lai lo, na ngandam ko seh. I teima taktak in hawihlei in rian ṭha ngeimi zong na si lem lai lo. Sihmanhsehlaw dothlennak ah tei ama bakmi na si caah na cungah kan i lawm tuk. Cun phunchum zong nih Hakha CDF dirkamhnak hnga ding caah dollar 200 na rak rawn. Hi tining kan ruah a si si ahcun muka hi 15 hrawnghrang a cawk khawh tinak si dollar 200 nih cun mu. Cucaah cun kan i lawm tuk timi te zong kha hika hmun in van chim van langhter ka duh i kan kut zapei vun beng ta hna usih. Cun thawngthanhnak te a tawite ka van kal lai i thaizing kiptuh zan zarhpini zan zong hin tlang kan au ṭhan lai. Tlang kan aumi hi kan ralkap hna muka angki muka zunkhat ah thongkul 30 hrawng te lawng kha si ko caah khan khi voikhat te pizza ei kan van i sum i Starbucks ti voikhat te kal kan van i sum ahhin cun angki zunkhat cio hi cu kan ti khawh ko lai. Mah caah cun tu zarh chung zong zel hika hmun ah peknak te kan kan rak langhtermi ahhin muka angki cawknak ha ding caah tiah thazaang chuah a duhmi cu rak kan kua u timi te kha thazaang chuah khawh a si timi kha hika hmun van sawm kan duh hna. Zarhpini zan zong ah hin Zoom in kan rak lut lai i minung tam deuh kan rak lut kho lai. Kan ralkap nu pawl tampi a kan telpi lai i tuzan thazaang kan petu si hna seh kan mipi zong nih thazaang kan chuahpiak cio u timi te zong kha hika hmun in van chim van langhter le van sawm kan duhmi hna si. Atu cu a donghnak lei ah hika hmun i Helen pa hi thaizing ka tuan te a tho ding si. Zeiti si khom zong ah tuzan na rak kan telpi caah Helen pa kan van i lawm tuk. Nangmah zong cu hlan zong thazaang a chuah lengmang mi na si. Atu zong thazaang na van kan chuahpiak. Hakha peng caah hin Hakha peng mi kan ṭan hau. Cun tuan deuh ka chim bantukin kan tappi le kan lungthu hi biapi ah kan chiah thiam hlan chung paohpaoh cu kanmah kan khuachung okay kanmah Hakha peng chungah hin chanbaunak tampi a um ko lai. Kan tappi le kan lungthu zong kan kilven khawh i cu pinah khuapi kan si bantukin kan Chinram a huap zong in rianṭuannak zongah zaanghlei cawi herhmi kan si caah khan a donghnak bik ah nangmah nih na heh siaherhmi te kha kan mipi hna sin le kan ralkap hna sin zongah na van kan chimpiak nak lai van sawm ṭhan kan duh. Sa donghnak te ah chimnak caan ṭha na vun ka pek ṭhan ca kai lawm tuk. Pakhatnak bik ah kan ralkap pawl zong anmah cun um ti lo nain Pathian theih bu tein pakhatnak ah Pathian theih hi ral teinak cu si ko. I Pathian thei bu tein ral nan dohnak zongah Bawipa i bochan u. Bawipa bochan bu cun zeihmanh ṭih ding um ti lo. Zei ruangah zeizong vialte thil tuah khotu bawi kan lei ṭan ca khan si. Cucaah cun a Bawipa rak i bochan u law cun a pahnihnak ah dinfelnak timi kha justice kan aupi hnawhchanmi, kan duhmi, kan khelmi dinfelnak dingthlu lairelnak hi ralkap hrimhrim zong nih siseh, mipi zong nih siseh, atu te hin cawng cio selaw atu kan dothlennak kan kalpi cuahmah lio bantuk hin dinfelnak ṭanh bu ten le dinfelnak kha hmaisuan in kalpi zia ka thiam hna si ti te zong kha vun chim ka duh. Cun hihi Hakha Sport Team Rungtlam Au Thawng hi Pastor Danny Bawi le kan usiang ka hlan ka rak hmuh tawn i hina an rian lawng hin ruat hrimhrim hlah usih. Tuzan zongah Laitlang lei kan ralkap pawl an vun line ṭhiat deuh ruangah an lut kho lo i zan dang tete zongah ka zoh tawn lengmang ve. Zan chiar nawn an ṭhut chiar te cu ka zoh. A zohmi minung kan tlawm ngai. Thazaang kan i peknak a der ngaingai. Cucaah cun zei khi dah kan duh deuhmi a si? Mi sin i min ṭhatnak khi maw kan i thim deuh lai? Mi nih min ṭhatnak an kan pek lem lo zongah a herhnak hmun te le a hauhnak zawn te i i hman thiam hi dah a biapi deuh lai ti kha ruat i selaw kan dirnak hmun te ahhin khuazei dah kan dir a hau, zei zawn ahhin dah kan dir a hau. Lai miphun huappi kal kha kan i thlauh hrimhrim lo, kan kal ding a si. Zei ruangah Lai miphun pei kan si cu, kan Lai miphun ca, kan Lairam ca, kan Chin pine ca kan ṭuan ko lai. Sihmanhsehlaw atu bantuk in kanmah kan ralkap ei awk an har, fet ei hnipuan an har, khuasik tla cang lai muka a hau, ei din a hau. Thlakhat ca si lo, nikhat ca si lo, voikhat chuan ding ca si lo. A kum in chuan ding, ei ding, si le cam i zohkhenhnak thilri a herh liangluangmi chim cawk lo an um. Hriam le nam kong kan chim rih lai lo. Hriamnam kong lo hmanh in a dang a herhmi a tam tuk hringhran. Cucaah cun tuzan rak ngaimi si zongah a theimi chin zong nih i chim hna selaw biatak tein hi fak deuh in ruat hna selaw ṭangṭi deuh tuah hna selaw dirkap deuh ko tuah hna sih. Hiti ning tein thazaang kan pek ve hna lo sisi ahhin cun hmailei ah caan saupi kan kaltlunnak ding hin a har sual lai timi te zong kha vun chim ka duh i cun tuhlan vialte zong ah khati kan chim tikah a rak tho bal lomi a rak tho ciami minung tampi kha zei kan i rel hna lo tinak si lo nan rak thawh ciami cung kan i lawm tuk. Bawipa zong nih thluachuahnak nan thawh bur cianak zong in pe hna seh law hmailei zong ah kei ka thawh peng cang tinak thinlung ngei loin a thawh ciami zong nih hi ral kan tei lo hlan chung paohpaoh cu pehzulh tein ka thawh peng a hau ko timi thinlung put te ngei bu tein pehzulh tein hi thawhbur cawlcanghnak i dirkamhnak hin thazaang rak chuah peng hram ko law thazaang rak chuah chin cio ko law kanmah cio zong kan khua cio zong kan pengtlang kip cio zong ah fak deuh tein chim cio hna seh law hika ah hin thawhburnak hi fak deuh tein ṭangṭi ko sih timi te kha a donghnak bik te vun sawm le vun chim tak te kha ka vun duhmi si. Lunglawmhnak tampi ka nei. Helen pa kan van i lawm taktak. Zeilo ah voi dang zongah na van kan telpi ṭhan te lai i tuzan i na van kan chimpiakmi te hi tampi hmanh caan kan van la manh lo chikkhat te ah van dih na bia ngaih zong a nuam. Caan tampi cu a dawhnak in hin kan chim tawn natein thil dik thil hmaan hi chim pah a hau ve ṭung i atu lio ahcun thil dik thil hmaan bak hi kan aupi ding si i nangmah zong nih kan sining tein na thinlung chung ummi bia na van kan ruah ca hin kan van i lawm tuk timi te kha van chim ka duh. Culawng cu si loin hmailei zong ah kan mipi hna zong nih thazaang chuah ko hna usih. Kan hmet lio ah ka chim voi hra lengmang. Kan khan chung i ca a thiam bik zong hi mi aa chuah bik an si hlei lo. A ṭan khawng zong a ṭuan pengmi hna zong hi hruaitu bik khi an si hlei lo. Nihin ni caan ah tei a rak ma mi te khi khuate in dara sianginn rak kai ti kan rak ruah ko hna natein Hakha holh hmanh ṭha ṭhi hmanh a thiam lomi hna kan hawikom tampi hna hi tei an rak mak ruangah a hlawhtlingmi hna hi tei a mami an si zungzal. Cucaah Hakha CDF kan rianṭuannak zong hi Pathian nih a kan zaangfah i nihin ni tiang kan ralkap a cawm khotu dirhmun ah kan dir ko. Tei a mami tampi nan um ruangah hin nihin ni tiang kan ralkap hna zong ṭha tein kan cawm khawh ko hna, kan zohkhenh khawh ko hna. Hi nakin ṭhawng deuh usih ti hi kan saduhthah a si. Mah hmanh hin atu i Hakha pengmi vialte hna nih hin kanmah Hakha peng kan ralkap hna cawmkennak hnga ding ca hin khua tam deuh kan ruah i zaanghlei cawi deuh le teima deuh in kan kal a si si ahcun hi nakin kan ralkap hi an ṭhawng deuh hrimhrim lai. Mah caah cun nihin ni caan ah kan mipi nan cungah kan i lawm. Aa biatakmi tampi nan cung zongah kan i lawm. Tuzan ah Hakha peng in kan unau chungkhar pakua nih meithal zun kua ah zun zun sarih na van chuahpi. Culawng cu si loin hika muka cawknak CDF Hakha dirkamhnak hnga ding caah phaisa chawva tampi nan rak rawnmi cungah kan rak i lawm tuk timi te kha van chim ka duh. Kan ralkap hna zong thaizing kiptuh zan ahcun tampi an rak chuak te lai i cu ahcun nan far le kan far le kan fa le nan fale lawng te an si caah khan fur a lut lai cang caah khan a fur hnu i phaisa kan thawh khan cun zeiti hmanh in khin a cawknak zong a har cang caah khan atu tein i zalh cia kan hauh caah caan karlak nilak zongah muka angki cawknak hnga ding caah dollar fangkul te 30 40 te a thawh khomi nan um si ahcun rak kan kua hram te u timi te zong kha van nolh ṭhan ka duh. Thaizing kiptuh zan ah kan i tong ṭhan lai. Ramchung ramleng in CCN channel in siseh kanmah kan page in a rak kan zohtu kan hawile nan zapi te cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Tei ama mi nih hlawhtlinnak an hmuh bantukin nangmah le keimah kan teimaknak nih hin hlawhtlinnak teinak taktak cu a kan pek te lai ti hi zum ko hna usih timi te zong kha van nolh ṭhan ka duh. Tuzan kan tlang aunak cu cu vial cun si lai tampi lawmhnak kan ngei.